daamid ja härrad, poistirukud, teie kõrvedesse ja silmadesse loodetavasti on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast, mina olen minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Ragnar, jau. Andri, jau. ma olen nagu harjunud suhtlema kaameratega, siis et miks ma peaks pöörema tähelepanu sellisele väiksele asjale, kui ma saan pöörata. No aga sinna ei peagi tähelepanu pöörema. No sa pööri sinna. Ja? Paikiv tere. Paikiv tere. No sa võid nagu sinna tähelepanu pöörata, aga öelda ikkagi, et nagu audioformaadis. Ja. No. Ja, edasi. Järgmine võrdem paremini. Nii. Ja kuna täna on meie 160. Episood, siis on meiega liitunud siin kamina ääres järjekordne saatekülaline, kelleks on Rein Soobel saates Puhata ja mängida. Tere, Rein! Ei! Väga meeldiv, et sa meiega liitusid. It's your boy! Kas sa saatekülalised käivad kõik Puhata ja mängida saates? No, Sest ei tunne kedagi teid. No meil on neid viimasel ajal nagu kaks olnud, et ma arvan, et anna veel aega atras jääda. Jah, küll jõuab. Eks siis nagu... Järgmine Martin! Puhata ja mängida saates saatekülalised. Jah. Ja siis vaatame edasi, mis me teeme. No aga siis potsus peal hakkab. Ühe nagu ühe allika kaupa. Jaan Pilla või? No Pill on käinud. No, Eestis see mängu, see külaliste puhul on suht väike. Mm-hmm. Et nagu me panime mingi sildi millalgi välja, et järjekorda tulid inimesed ja siis need tuli just vähe. Mm. Siis me hakkasid panime nagu järjekorra panime teist pidi uuesti käima. See ei ole lihtne. Nõus. Tuleb nagu mõelda selle peale. Õnneks me ei tee nii tihti neid videosaateid. Yeah. Siis on nagu, on aega mõelda. Kuna eelmises saates ühtegi kommentaari jäetud, mitte kuskile, järjekordne selline õhtulehes nukker. Pole ühtegi kommentaari. Jah, õhtulehes ei ole ka ühtegi kommentaari. Wow. Viimane vist oligi see seete söömine või? Ei, vahepeal oli vist midagi veel. Millegi muu söömine vist oli. Ei, see eelmine kord oli SoundCloudis see EA ja siis meie intro kiiruse kohta. Okei, okay, see oli selge, hea. Aga kuna kommentaare... Terfisse läinud, sinna ikka tuleb häid kommentaare ka. Ei, no õhtuleht on ka tulnud. Enamasti midagi stiilis, et mingi... Mängimine on idikatele. Jaa, et meie... Aga sellepärast see väljend ongi Delfi kommentaatorid, mitte õhtulehe kommentaatorid. Jaa. Õhtulehe kommentaatorid. Õhtulehes on ikka... Sofistikeid inimesed. Väike näide sellest. Viskavad salli ümber kaela ja siis võtavad konjaki klaasi ja siis ühe selle vasaku käe nimetes sõrmega tipivad niimoodi. Ja tegelikult ühe saatel olid õhtulehes positiivsed kommentaarid ka, aga üks mingi selline viimane asi vist oli, mis seal oli selline krõbedam, oli mis seeni te seal söönud olete idikakari? Millised te sööte siis? No ma ei tea. Heid. Kukke ja avaldada, puravike. See on firmasaladus. Mm-hmm. Talvel ei saa heid seeni. Mm-hmm. Oleneb. Kust? Millal sa viimati poest häid austere servikuid said? Mille ma üldse häid austria sõrvikud või mille ma üldse austria sõrvikud sain. Aga me neid seeni ei söö. Ühesõnaga, kuhu ma tahtsin jõuda selle pika jutuga, oli see, et just äsja enne, kui me lindistama hakkasime, jõudis interneti avarustesse Red Dead Redemption 2 kolmas trailer, mille me ka üheskus ära avatsime. Kahe kolmas, jah. Red Dead Redemption 2 kolmas trailer. Ja, nii. No vähemalt on trailer. Okay. Vähemalt oli trailer selles mõttes, et ei olnud see nagu traileri, teaseri, announcementi eelteade. No tegid seda eile. Või üle eile, millal nad No esimene oli ju täiesti full on teaser, eks? Ja teine oli siis nagu traileri moodi ja kolmas on nüüd nagu full trailer. Esimene oli see, kus on näite, seda ala lihtsalt mingisugused maastikud kaugused. Taga kauguses mingisugused kappavad silvetid. Ja kui teine oli siis näidata peategelest juba nii öelda, mitte siis John Marston või see uus tüüp, kelle nime ma praegu peast ei tea. Mingi mees. Ja siis kolmandas nägime John Marston ikka. Oli seal kellegi käevangus nii öelda. Embuses. Vägivaldsem embus. Nugases embuses. Jah. See MMA harde nimi Embus. Armastame üksteist. Jah, täpselt. Aga ei, CGI trailer nagu ikka, et väga, väga meeleolukas ja hobused sõissid ja väike paistis ja... Hästi selline mitmik mängulik trailer tundus, et hästi palju tegelasi näidate kogu aeg. Et on räigelt palju tegelasi igal pool. Ja kõik need vihjed rongiröövidel olid seal ja siis trahteri ja... No, mitte vihje, aga lihtsalt... Kui see rongiröövid toimub, siis see olnud... Ma arvan, et see oli vihje sellele, et see mäng jõuab kuskile konsooli peale kunagi. Et see on videomäng. See oli väga hea vihje. See võis sealt välja lugeda küll. Kui ei ole suurt punast silti, et see on rongi rööb, siis Ragnar ei saa aru. Kõik, mis on sellest erinev, on vihje.
kas eelmises oli ka pangaröövid sees või? Sest siin tundus, et on mingi pangaröövid. Minu arust mingi rööv oli. Ah, story based. Võibolla nad röövisid rongi selle hetkel. Ah. Siis kui igates pangaröö toimus. Maskiga mees ja siis oli see mingi stickup seal oli. Igates on siis, see on siis eellugu, mis leiab siis mis juba meelest teha, mis aastal. 1899. Jah, esimene oli see aset 1911. Ehk siis nii korralik eellugu, et saame teada, mis selle kambaga siis juhtus, miks see Fallout tekis võibolla ja nii edasi. Arthur Morgan on selle peategelise nimi. Ja siis see Van der Linde gang on see. Van der Linde. Van der Linde. Prootslased või? Jah. Algus olid Vandersellid, aga... siis mõeld, et see on liiga nagu eestlik. Liiga eestilik. Siin on metsikus, ta ennast tegelikult oli palju rootslased. Pöffil oli ka üks film, tuntud Rootsi näitlejaga, küll mina praegu ei mäleta, kus rootslane tuli siis metsikust rääneda ja sai peksa, siis tappis kõik teised maha. Nagu kättemaksaks või? Jah, kus või ma naine laps tapeti ära. No see on natuke kardinaalsem juba, kui sai ise peksa lihtsalt. Vits jah, okei, ta sai ise peksa selles mõttes, aga kõrvalise kahjuga. Ja meie poolt vaadates tegelikult Rootsi on ka läänes. Go West! Vau, okei. Aga mitte eriti metsik. Aitäh, geograafiline. Kui nüüd välja jätta need nii-öelda libauudised, kuidas Rootsi on nagu võõrvõimude poolt ülevõetud, mitte võimude, vaid võõrrahvuste poolt ülevõetud, et siis ta on, ma arvan, ka päris metsik. Taani enam nii metsik pole, kui hirjuti oli uudis, et esimene hunt üle 200 aastalasti maha seal. See pole 200 aastat ühti hunti korralikult olnud ja siis üks hunt nagu tekis siin koos pesakonnaga ja siis üks... lasti ka maha. Mingi mees istus, 60 mees, kuna aastane mees istus oma autos ja otsutas põllu peal liikunud hundi maha lasta, siis tundus olevat ohtlik. Kas ta teadis, et tegemist oli Eesti rahvas omaga? Vaat, seda ma ei usu. Ja võibolla ma ei tea, et ta teadis, et see on nagu üle pikka aja, üle 200 aasta Taani mingi esimene hunt. Peas. Aga Taanis nagu metsa nii kui nii ei ole ju, et kus need hundid seal siis üldse on. No täpselt. Ma elasin, põhjus, miks aastat see ei olnud. Kunagi mingi aja ja seal on tõsiselt see asi, et kõik loomad, kes seal on, keda on hullult palju. Taanis on hästi palju loomi, aga nüüd lihtsalt igal pool. On nagu teede ääres on faasaneid, kitsed, rebased, jänesed ja linnades jooksevad ringi nagu. No see on sama moodi, et hundid üle pika ja tulid, siis kõik saad koha aru, et nad on ilmunud sellepärast, et nad kõndis mööda põldu tänavad ringi. Noh, pole metsa enam pole kuski. Nad on ilmunud. Peituda. Peaks saatma neid diplomaadilise noodi siis nagu, et mis värk selle hundiga oli. Kuulge tannjuna, tannjulased. Mis te tegite? Tannjulased. Tannlased. Okei. No selged pildid. Aga liigume tagasi videomängude teema peale, ma vaatan, et Andri, ühesõnaga ma sain aru, et sa ei ole midagi mänginud. Miks sa pidid ütlema seda? Ma ei tea, no ühel või teisel moel me jõuaks sinna järjelisel ikkagi. Äkki Andri tuli pähe vahel midagi, mida ta mängis. Miks sa oled mängu saates, kui sa midagi mängid ei ole nagu... See on kuidagi vabanda ennast sellega välja, et ma olin siin või? Yeah. Et siis sellepärast ma olen siin, kuna ma olin siin. Et sa olid juba parem. Ja ma olin koha peal, mõtlesin, et nagu võiks siis nagu mängu saates olla. Let's not rock the boat, et ma siis jään siia. Tegelikult kui nüüd ausalla, siis ma olen järjest enam avastanud, et mobiilmängud on ikkagist mängud. Ja paar päeva ma olen ennast ära kaotanud sellises asja nagu polütoopia. Mis on nagu siis... naha haigus. Kui ma seda esimest korda ei kuuleks, tähendab, kui me seda kuuleks esimest korda, siis see oleks näinud. Mõtlesin, et see on nii head nälja, ei jäta ikka raist. Enne saadet me rääksime, et kõlab nagu miski, mis naha, sa lähed naha arsti juurde, et ütleb, et Rehinna, sul on seal kuskil pahkluu peal on see mäng. Polütoopia. Raske kujuline polütoopia. See teegi mäng. Et see polütoopia on juba järgmise tasandisse arenenud, et sinuga nüüd kõik peame amputeerima selle on kolm kuud jäänud selle polütoopia. Jah. Ja mis asi on polütoopia? Polütoopia on käigupõhine strateegiamäng ja mis nagu minu mõelest sobib sellisesse mobiiliplatvormi väga on see, et on käigupõhine. Seega, et kui mul näiteks üks käik ja pooleli või kui mul teen oma käigu ära, siis ma saan telefoni kinni panna taskusse pista ja näiteks järgmine, kui ma vetsu lähen, siis saan jälle välja võtta ja mängida seal seda. See, et me ets seda teen, see ei ole nagu üldse oluline antud kontekstis, aga... Aga ometi pidi nagu... seda mainima. Jah, jah. Ja... Kus sa mõjal ikka mobiili mängi mängid? Ta on siuke... See ei ole muidugi keeline keskkond, et sa oled panna toopi ja saada.
nüüd õigustas ära selle nalja uuesti kasutamine. Rein ootas seda hetkeks, et uuesti kasutada värske. Et on oma olemuselt väga siuke Age of Empires ühelik ja mis mulle... Mis ei ole käigupõhine. Jah, aga selles mõttes, et kui sa nagu mõtled seda ajastu konteksti, siis on ta väga, väga, väga selles arvan, et saad sa kalapüüda ja vaalu tappa ja vastasid tappa ja... See ajastu ise oli väga kõigupõhine. Jah. Et nagu autosid ja jalgsi käigupõhine. Ja. Aga ma olen väga pikalt otsinud just sellest käigupõhist mängu mobiili peale, sest et viimane mäng, mis ma mängisin Antichoy, selle ma tegin väga läbi ja ma tegin seda nii läbi, et üks kõik, mis kui rasket mängu ma veel võtsin ette Antichoy, siis ma kõik võitsin alati ja siis võiksin midagi järgmist võtta ette. Siuke konkreetne humble praegu oli praegu. Jah, ma olin liiga hea selles, mul oli järgmist mängu vaja. Oota, Antichoy? Antichoy, jah. Ja. Nagu lõbu vastand. Ei, nagu antilõbu. Ega ta ei ole nagu, ta on nagu, anti... Nagu Eesti mees. Ma nüüd ütlen selle kohe, et on... Ah, võitsin, ta on I ja Jotto Y-Jot. Väga lõbus välja. Äärjade tähtede. Ja lähendab võimalt, pildi järgi näeb välja antilõbus. Ei, ta on väga lõbus mäng. Jah. See oli, igates oli mäng, jah? Ja, siis, siin on. See on väga hea. Eks päris mängi sa vahepeal mänginud ei ole, selge. Noh, tead, mina olin kunagi see tüüp, kes ütles, et mobiilimängud ei saa mitte kunagi mängud olema, just sellepärast, et see ajaline vahe, kus me seda saame seda mängida, kus me kannatame seda mängida, on nagu nii lühikene, siis ma nüüd tõestan endale vastupidist, et mobiilimängud võivad ka mängud olla. See oli siis, kui sa olid noorem ja su nagu aina vahetus oli kiirem. Ja, kui mu ja vitsupausid olid lõhemad. Ja kui mu mobiiltelefoni akku pidas vähem vastu. Ei pidanud üldse vastu mängule. Ja, siis varasti nagu ka mängudele pidasid mobiilid kauem vastu, et tänapäeval peavad telefonid vähem. Tõenäoliselt, jah. No kui me jätame välja nagu sellised Snake-isuguse mängu, siis küll jah, seda sa võisid 3 kuud mängida. Aga ma pigem mõtlen siuke iPhone 4 aja mängud. Okei. Vanad nutitelefoni mängud. Jah. No need esimesed, mis seal tulid igasugused Angry Birdsid ja... Ma olen just imestanud, et ma kuidagi... Ma ei mängi nagu üldse mobiiliga. Ma arvasin, et kui mul on nagu suur nutitelefon taskus, siis on nagu täpselt see, et ma mängiks sellega midagi. Ja nagu mobiilimängud mõned võivad olla väga addiktivid. Aga ma ei mängi mobiilimängu. Ma viimati proovisin seda eestlaste tehtud siis X-Files. Kreeti mobiili asja. See on, mis pidi väga kehv olema. Ta ei ole väga kehv. Ta on nagu production väljade mõttes on nagu täitsa okei. Ja isegi ma imestan, et olles kunagi väga suur X-Filesi fänn olnud, ärge üles otsige, aga mul oli kunagi Gillian Andersoni fännilet. Mida sa googled? Aga siis ma isegi imestan, et ma ei vihka seda storyt seal. Et see, noh, ta ei ole nagu otsalt hea, aga ta on ikkagi piisavalt nagu X-Filesilik või midagi. Et ta nagu läheb veidi teemasse. Kas ta oli siuke suhtes käsitsi joonistatud stiili moodi? Tsipakene. No niuke ilus käsitsi, no digitaali joonistus. No jah, aga mõtlen, et see oli tunda nagu siukest nagu joonistuslikkus, mitte siukest, et me nüüd proovime nagu realismi saavutada. Jah, ta on kindlasti, noh, koomiksilik, ütleme. Okei. Ja ta oma olemuselt on nagu asjade otsimise mäng, et sa pead nagu mingist pildist leidma mingid objekte, mis sa võtta öeldakse ja siis nende peale vajutama. Aga see ei ole väga äge, see asjade otsimine pildi pealt. See on nagu igasugused muud mingid vahemissioonid ja storyd ja asjad ja intervjueerimine ja mingid minimängud, aga see, et see nagu leib ja või seal on nagu see, et otsis nagu ekraanilt mingi tume asi üles, mis on enam vähem see, mis otsima päris jagu pead, see ei ole äge. See asjade otsimine oli nagu esimene kord oli nagu okei, aga siis kui sa pead nagu korduvalt ja korduvalt neid samu leveleid läbi kammima, jah. Siis see oli nagu päris tüütu, sellepärast võib grindida neid tähti. Et täpselt, et see võib grindima, et nagu... Otsis mängu grindid. Esiteks lihtsalt, see kuidagi ideena lihtsalt see, et selleks, et story edasi arenada, sa pead grindima nüüd seda otsimis asja. See üks kõik, mis asi seal on, see võib kõige funnim nagu gameplay olla. Ja kui mäng sunnib nagu grindima seda, et sa pead seda tegema, siis sul automaatselt tekib nagu vastureaktsioon, nagu
mingi selleks , et story'ga edasi minna , sa pead siin aelama selle supermodelliga . Okei , siis nagu . jälle . aga see , siuksed otsimismängud on just need , mille puhul mina algselt arvasin , et nagu mobiilimängud ei saa millekski , sellepärast et see platvorm nagu ei sobi millegi nagu parema jaoks . Sest näiteks nagu PUBG minu meelest mobiili peal on täiesti kohutav mäng . see on halb idee . ja et nagu miks sa peaksid seda mängima ? Tahad vastu öelda ? ei , mis töötab väga hästi mobiili peal . ei no jaa , aga ta nagu tehniliselt jaa , ta töötab , aga kõik muud asjad seal ei tööta . sest nagu see mängumehaanika näiteks nagu mingisugune nuppudega kasutamine , see , et su telefoni kuumaks läheb , see , et sul ühe mänguga on kuskil 20-30% akus läheb ära . mängid pool tundi , aku on läbi põhimõtteliselt ja . nojah , aga siis see nagu kaob nagu otstarve ära , miks sa seda mobiili peal mängid . tulistamisel tihtipeale vajutad valedesse kohtadesse . jaa , täpselt , et noh . keegi kirjutab Messengeris sulle , siis on niimoodi , et hakkab tulistama vastast , tuleb teada , Sten kirjutas või midagi , kurat , mine ära . et see küll . ma olen avastanud näiteks , kui ma drooniga lendan , siis tuleb lennurežiim peale panna , et siis tegelikult nagu mängudel võiks ka olla siuke mängurežiim , et ta nagu ei viska sulle neid asju ette . jaa , tegelikult küll , jah . drooniga lennurežiim . no see mobiilil on see lennurežiim . nii , siis ma panen selle sama lennurežiimi omal peale . selle jaoks . oma mobiilile . selleks ta oma mobiili . Ajal. Ja kui ma drooniga lendan , siis mu mobiil on minu ekraan . siis ma panen mobiilile , panen lennurežiimi peale . saad aru ? et see mobiil lendab minema , sest see mobiil on droon . ei , mul on nii , mul on droon , onju , saad aru , onju . tegelikult ta ei vabane . sa lihtsalt mõnitad praegu . ei , see on olukorra iroonia . või noh , see ei olegi iroonia , sest sa paned nagu lennurežiimi peale , et selleks , et lennata , siis see on nagu . selleks , et drooniga lennata . see on anti-iroonia nagu , anti-joy , et siis . jah . On, aga see on nagu nii loogiline , noh jah , selles mõttes , kui sa tahad lennata , paned lennurežiimi peale aga mitte eriti kõrgelt . jah . Vaatan , et siin , tegelikult on siin kaks inimest , kes mängis ühte sama mängu . jah . Rein , teie olete Ragnariga mänginud Frostpunki , mis asi on Frostpunk , mind tegelikult päris huvitab . kokkuvõttes on ta , 11-bit Gamesi ehk siis This War of Mine'i Poola mängustuudios siis uus mäng , mis on põhimõtteliselt strateegiamäng . aga kuna see on Poola mäng ja kuna see on 11-bit Gamesi mäng , siis on see seostub väga palju sellega , et sa piinad seal lapsi . sest tuleb välja , et nad ei oska nagu ega suuda ühtegi teist mängu ära teha , et kuidas sa tunned 11-bit Gamesi uue mängu ära . on see , et sa pead tegema väga raskeid valikuid . tihtipeale seostub see lastega , täpselt . aga ma saan aru , et sul on see läbi juba . see on mõned päevad nagu veel , nädalaga vist väljas olnud . ja ma sain natuke varem kätte ka , aga ma sain ka , aga ma pole jõudnud mängida . ma jõudsin , aga see oli võib-olla viga , sest et siis , kui ta päriselt välja tuli , siis kustutas seivi ära . Oi . sa pidid algusest alustama . ehk siis sa olid nagu see laps , keda see Poola mängustuudio piinas . ja lisaks sellele , seal on bug , mida ma kogesin väga palju , kus mäng jookseb kokku siis , kui sa tahad seivida . kui sa oled tund aega mänginud ja mõtled , et nüüd peaks seivima ja siis vajutad seivi ja siis hakkab see Windowsi sinine ringika seal nagu ringi keerama . see on väga hea bug no. . see on väga unikaalne bug . nii et minu jaoks sai see mäng väga palju kunstlikku pikendamist läbi selle , et ma pidin teatud kohti uuesti mängima . aga muidu on see väga hea mäng . ja seal on kolm nagu stsenaariumit või siis nagu kolm kampaaniat . stsenaarium on võib-olla parem öelda . ja ma sain need kõik need läbi . et oma olemuselt on siis sellises viktoriaanlikus 19. sajandi lõpustiilis , kus maailma on tabanud väga külm igavene talv . ja siis sul on väike linnake , mida sa pead majandama ja hoolitsema , et kõigil oleks soe , et inimesed teeksid tööd , saaksid süüa , ei jääks haigeks . ja siis , kui mingi hetk lähevad ilmad väga-väga külmaks , et selleks ajaks oled sa valmis . kas seal siis peab lapsi sööma või ? ei , lapsi sööma ei pea , sa pead lapsed nagu tööle panema ühel hetkel , kuna töökäsi jääb puudu lihtsalt , mõned on nagu haigeks jäänud näiteks või ära surnud . mõned , seal on , võib tekkida olukord . sa pead surnud lapsed tööle või ? ei , seda mitte . lihtsalt sul on mõningad olukorrad , kus inimesed keelduvad tööd tegemast , kuna seal on see nii-öelda meeter , kuidas sa nimetad , contention meet , discontention meeter või midagi . rahulolu meeter . jah , okei okay, . sul on kaks meetrit , sul on rahulolu ja sul on lootus  jah , täpselt . lootus peaks olema kõrgel ja siis rahulolematus peaks olema madal . selle nagu ei kordagi jõudnud , et see oleks nagu põhja läinud , et kust sul jõudis või ? lootus või ? see lootuse , discontentioni või rahulolu meeter põhja . mitte põhja , vaid siis nagu nulli , et nad kõik vihkavad sind . ei , seda ei juhtunud , seda ei juhtunud , mul juhtus vastupidi asi , et lootus oli maksimumis . aa , tohoh .
aga sellest oli kõigil jumala suva. Kas see on nagu lootus antud kontekstis tähendab seda, et nad loodavad sinult nagu rohkemat? Ei, kui seda sa suudad neid pakkuda? Ma isegi ei tea, mis tähendab, et kui rahulolematus on suur, siis siis nad ilmselt ei taha tööd teha ja hakkavad vastu vaidlema ja siis lõpuks siin põhimõtteliselt kukutatakse võimult. Aga kui lootus on madal, ma ei tea, mis siis juhtub, äkki nad siis kõige, ei, neil oli põhjust nagu tööd teha. Nad teavad, et see töö nagu ei viimiti kuskil. Võibolla tõesti, jah. Peaks nagu katsetama meelega. Ma ei siis nagu sama asi põhimõttega erinevate meetritega. Ja see on isegi veider. Minu mõtlesin, et seal on 2 meetrit on kuidagi nagu loljakalt üleliigne. Aga tead, poolakad ikka ei oska. Ma nagu ise nagu ei pööranud neile väga tähelepanu nendele meetritele ja nagu see ei mõjutanud nagu mängu kulgu tegelikult mitte kuidagi. Ja see võibolla jõuab sinnani, et see mäng teeb näo, et ta on ilgelt raske, aga tegelikult ta ei ole nii raske. Ja alguses mul tundus küll, et siis on tegema peana, aga siis 2 minutit oli meeldis, ma sain juba kõigest aru. Ja This War of Mine oli nagu palju raskem mäng. Yeah, et yeah, seal ei olnud nagu õigeid valikuid, sul võis väga palju asju juhtuda, et nagu inimesed surid sul nälga ja haigustegelt ära. Frostpunkis alguses jääb mulje, et ta võib olla väga raske, aga tegelikult ta on isegi suht andestav ja mul isegi mitu korda oli olukord, kus oli nagu veid igavali, et selles mõttes, et, nagu, et kõik toimib juba hästi ja sain linna nagu tööle. Ja no ongi, siis vaatab, kuidas su mehikesed toovad sulle puitu või kaevandavad midagi, lapsed mängivad kuskil ja ma sõivad, aga aga see on niisugune vahva süsteem, et seal ei ole nagu mingit niisugust nagu arengupood, vaid seal on seadused. Et sa pead aegajalt, meil sa isegi ei pea neid tegelikult andma välja, aga noh, laste töötamine on nagu kõige parem näide, et öeldakse, et nii, et meil on nüüd nagu kohe on külm tulemas ja mingi ressursse pole piisavalt, et neid mingid vajalike maju teha, et mis sa arvad, kui paneks lapsed ka tööle. Ja siis sul on valik, et kas sa kuulutad välja seaduse, et lapsed peavad töötama või sa kuulutad välja, et lapsed on mingis eraldi lasteaias päevasel ajal ja nagu seal mingi õpivad võibas. Ja siis, kui sa vastavad selle, mis valikud sa teed, siis tegelikult see, et lapsed ei tööta, siis seal ikkagi saab lõpuks mingi edasi näiteks valiku, et nagu research imisel, et uute tehnoloogite välja arendamisel lapsed peavad nagu aidata juures olla nagu töövarjud. Ja kui sa lapsed paned tööle, siis nad alguses teevad ainult mingid lihtsamaid töid, aga sealt sa saad edasi minna, et nagu et lapsed teevad kõiki töid. Et, aga noh, sellega võib kaasneda mingi, et lootus langeb ja inimesed ei ole rahul ja mõni lapsed. Siis sul juhtuvad dünaamiliselt mingisugused väiksed asjad, et mingi lapsed vigastada ja siis mingi ema ütleb, et tema oma last rohkem tööle ei lase ja siis, et kuidas sa käitud ja mis valikud sa teed. See ongi vahvalt, et see nagu nii seaduste süsteem kui ka see nagu questide süsteem on sellised kuidagi Eesti orgaanilised, et umbes, et vastavad selle, et see mingid valikuid tuleb, siis tuleb sulle mingi teada, et inimesed ütlesid, et see asi neile ei meeldi, et sul on 2 päeva aega, et nagu, et mis sa otsustad, et kas, kuidas sa edasi lähed või kuidas sa mingi olukorra lahendad. Ja nagu mängu vastaseks siis ongi mäng ise, jah? Külm on sul kõige suurem vastane. Põhimõtteliselt jah, ikkagi ilmastik on see põhiline vastane. Mina võtsin kohal, kus siis seaduse vastu, et lapsed läheks nagu lasteaeda. Mille veel inimeseks tõiendame, et miks lapsed lasteaias on päeval, et võiks ikka ka tööd teha. Kurat, ma võrast võtan seaduse vastu, et panen kõik lapsed tööle lihtsalt, mille tõiendate minuga. Ja see, mis on lahe, kuidas mäng sinu suhtleb, annab nagu tagasi seda. Aga strateegiamänguna ta ei ole üldse keeruline. Ja vahepeal tekis nagu tuske minus, et ta võiks olla sügavam kuidagi. Ta ei mõjunud üldse sügavale keerulisena kuidagi lihtsameelne mõnes mõttes. Teemad on nagu raskemeelsed, aga strateegiamänguna, kuidas see mehaanika töötab, oli lihtsameelne. Ma ei ütleks, ta on liiga lihtne, aga no. Võibolla lihtsalt see balans vajab natukene seal tweakimist, et ma arvan, et see on selline mäng, mis kuna ta on ellujäämismängu olemuselt, seda toimib kõige paremini siis, kui sul tekib see olukord, kus sa nagu tõesti pead nagu iga viimase kui ressursi ära kulutama selleks, et mingi selle järgmise ilmastiku soojenemiseni nagu elus olla ja mingi kuumutada oma generaatorid läbi ja kui sul nagu asjad toimivad ja kõiki ressursse mingi tsüt ja asju on, siis põhimõtteliselt see mäng on hea, kui sa ei ole nagu ise hea mängija. Ja kui sa keerad asju metsas järjepidevalt. Ja kui sa oled nagu perfektne mängul, siis nagu ei tööta nii väga hästi. Ma pakun. Ja muidu on äge mäng, et ainus asja, mis talle nagu ette heidatakse, on see, et 30 eurise mängu kohta on selle sisu ikkagi veidi vähe. Et ma arvan, et kuskil normaalne aeg nagu nende kõigi 3 loo läbimiseks on mingi 14-15 tundi. Oi, see on küll vähe, jah. Aga samas pane sinna mingisugune Call of Duty kõrvale 60 euri ja sul nagu lugu kui sellist okei, kas sa kohal tüüd loo pärast, aga no see on mitte mängi järgmest ei saagi osta loo pärast no täpselt
ütleme , et noh , kuna ta on ikkagi , ta on väga ilus visuaalselt , aga kuna ta on olemas ikka siuke nagu indie strateegiamäng , siis inimesed nagu ootavad sealt seda pikka kauakestvust ikkagi et aga nad lubasid küll , et kuna nad müüsid korralikult midagi peaks veel tulema , et see plaan on neil ju paigas või arendus see plaan , mida nad tulevikus kogu aeg teevad . ja , et midagi , mingid tasuta DLC-d ja asjad peaks ka tulema , ma saan aru , et mingid skriptid on ka . aga mis mulle nende kolmes nagu loo juures meeldib , mis seal sees on see , et nad on ikkagi suhteliselt nagu eri nurga alt . et esimene on siuke nagu üldisem ja grandioossem lugu , lihtsalt nagu ühe linna lugu . Siis teine on selline linn , kus sa pead kaitsma nelja siis seemnehoidlat , räägime seekord siiski taimeseemnetest ja sul on hästi vähe inimesi seal , aga sa pead kasutama roboteid , siis auru , automatoone , aurorobotid , sest tegu on ikkagi , Frostpunk on mängu nimi , see on aurumootorite ajastul toimuv fantaasiamäng ja siis sa pead just nagu robotit majandama ja kolmas on just selline , kus sulle tuleb järjest suur mass põgenikke , et sul on just nagu see inimeste hulk on tohutult suur ja sul on nagu vähe ressursse ja sa pead just nende nagu inimeste vooluga nagu hakkama saama ja need kõik nagu ära toitma ja ära majutama ja see läheb kuidagi põnevalt kokku meie planeet Maa rändekriisiga , ma vaatan . ja ütleme , see ongi siuke rändekriis , et see on nagu vahva teema on veel see , et toimub Inglismaal siis , et osad on siis töölisklassist ja osad on lordid ja nende vahel on mingid klassitülid ja asjad ja siis sa pead nagu neid asju maha rahustama ja see on ka suhteliselt fun , et üles ehitatud . et üldjoontes kihvt mäng . Te ei müünud seda üldse mulle maha praegu , aga väga hästi . poolakad ei oska vaata mängida . mängisime mobiilimängu . poolakad ei oska mänge teha , mis ei ole depressiivsed , ma olen siin osalt nende mineku pärast , et ega Witcher 3 ei olnud ka kõige lõbusam mäng . sellepärast , et nad olid kunagi kuningriik , jah ? jah , see on see põhjus , mida ma silmas pidasin , täpselt . mõistlik . aga see on nagu Witcher 3 läks peale seksitseene vähem depressiivsemaks või ? no alati , nagu päris elul seksitseene läheb , seksitseenid tulevad paremaks . Pole tähtis see , kas ise seal oled või ei ole . jah . Rein , mis sa veel mänginud oled ? Mõtlesin , ma räägin veidike , ma viimasel ajal olen päris palju isegi mänginud Skyrim VR-i . Teil on väike paus sisse tulnud muidugi , aga kas te olete mänginud Skyrim VR-i ? ei . ma tõmbasin temale alla , selle jaoks , et HTC Vive'iga proovida , aga see kõlab täpselt sellise mänguna , et eriti kui sa nagu Skyrimit ka pole mänginud , siis ma arvan , et ma kaotan ennast sinna päris kiiresti ära sisse . kuigi pidi kogu see mängumehaanika või nagu see VR-i kontrollsüsteem pidi olema väga hea , nii palju ma olen kuulnud . ta on palju parem VR-port kui Fallout 4 , seda ma ütlen kindlasti . ja ma nagu imestan , ma olen täiesti tegelikult nagu fantasy mängude mees ja RPG-de mees , aga kunagi Skyrim ei ole suutnud mind väga kunagi köita . võib-olla on asi selles , et ma kunagi Elder Scrolls 3 siis Morrowindi tegin läbi ja peale seda ma tundsin , et ei Oblivion ega Skyrim ei suuda nagu midagi väga uut pakkuda . see on ikkagi natuke nagu sama mäng . aga VR-is Skyrim mulle väga meeldib ja ma isegi ütleks , et ma nagu pean seda natuke siukseks nagu VR-i killer app'iks , sest et okay, ta ei ole nagu VR-i jaoks tehtud , selles kogu kontrollsüsteemis nagu noh , see ikkagi torkab silma , et sa pead ikkagi , kui sa leiad mingi asja ja võtad selle ülesse , siis sa lootid mingit bandiiti , siis sa lähed ikkagi menüüsse ja nagu vaatad seal menüüs , võtad asjad endale ja siis sa pead enda menüüs need üles leidma ja siis nagu endale kätte panema ja nagu see on kõik nagu VR-is väga tüütu . aga see maailm on nagu nii haarav ja see atmosfäär on nii hea , et ta ikkagi VR-is nagu töötab väga mõnusasti ja et nagu täiesti okay on lihtsalt see , et sa lähed sinna sisse ja sa tunned , et ma täna ei tahagi nagu mingi quest'ide level dada ja nagu mõelda , et ma istun siin tule ääres lihtsalt veidikene . vaata virtuaalset päikeseloojangut ja vaata virtuaalset päikeseloojangut , tõesti , see on nagu mõnus sees olla , see on siuke kuidagi siuke see ongi see , et nagu neid häid VR-i mänge on mitmeid , aga nad kipuvad olema siuksed nagu lahjad , et seal ei ole selle sisu nii palju , sest nad tavaliselt on nagu väikeste arendajate tehtud , sest et suured arendajad ei taha nagu tohutut raha panna VR-i mängu tegemiseks , kui VR-i headset on nii vähestel inimestel .
aga Skyrimis seda noh , sisu ja maailma lihtsalt nii palju ja siis see tunne lihtsalt , et sa rändad mingis maailmas ringi , et sa ei saa kohe otsa , vaid seda on nagu veel ja veel ja sa ei jõuagi nagu kunagi seda läbi mängida , et see toimib hästi . aga seal nagu , kas see negatiivseks küljeks äkki ongi see , et sa mängid seda liiga palju või ? ma mõtlen , et noh , et näiteks nagu mina , võtta mina üle kahe tunni järjest vibe'iga mängida ei suuda sest lihtsalt ma nagu ei suuda . No, kaks tundi on täitsa okei siuke VR-i sessioon , et võib-olla ta väga pikem ei peakski olema . Ja noh , selles mõttes , et nagu ma arvan , mu kass kindlasti ei suudaks , et ma üldse nagu mängin seda , sest et tal on kombeks , et ma astun talle peale kogu aeg . okei okay. . et see sinu , mida rohkem sa VR-is mängid , seda rohkem , seda vähem su kass elab . jah , näiteks . iga kord seda lamedamaks ta muutub . mu kass on väga leim . aga aga oi . Tead , ma ei tea , selles mõttes ei , võib-olla ma ei tahagi nagu VR-mänge kuidagi nii mängida , et ma nagu mängiks terve päev või see noh , siuke tunnipaarine sessioon ongi siuke mõnus . aga just ma mõtlen , et kas see nagu ei tee siis seda nagu vähem väärtuslikuks , et sa ei suuda seda niimoodi nagu , ma ei tea , näiteks , et oled sa selle jaoks , et sa saaksid nagu raamatut lugeda , sa pead nagu sinna , sul läheb mingi teatud aeg , et sinna sisse minna ja siis , et sealt jälle nagu teatud aeg , et sealt nagu nii-öelda hakata välja tulema et ma ütlen , et nagu VR-iga , et kui sul on kaks tundi , mängid Skyrimi , et kas see nagu see aja nihestatus sellele nagu kahjuks ei tule ? ei . okei . pikk küsimus , lühike vastus . ma ei tea , see oli väärt no. aja möödumine on suhteline . selles mõttes , et kui see aeg nagu mõjub sulle piisavalt pika aja , siis see on ju piisav aeg . aga kumba sa eelistad , nagu soojal suvepäeval minna õue vaadata päikseloojanguid või teha seda Skyrimis ? Ta mõtleb selle peale . mul on rõdult ka üsna hea päikseloojang , aga selles mõttes , et noh , võib-olla noh , me oleme siin liiga keeruliseks filosoofiliseks võib-olla praegu , aga vaat mängud ongi ikkagi veidikene nagu eskapism , onju . Et kui sa elad kuskil Lasnamäel , no isegi kui sa ei ela Lasnamäel , kui sa elad mingis kohutavas riigis nagu näiteks Eesti , kus suur osa ajast on mingisugune halm möga lihtsalt väljas praegu. Nagu praegu on veel okei okay, aga siuke rõve lörts ja löga , siis selle asemel kuskil tundras mammutite vahel jalutada , see on nagu siuke tore eskapism ja siis lasta neid mammuteid oma käest tulevate tule ja äikese kiirtega . see on nagu , see on nagu tore asi , mida teha . lisaks sul on nagu siuke varuvariant , et kui sa lähed õhtul vaatad päikseloojangut ja see on nagu suhteliselt kesine , siis lähed , paned vaibi pähe ja siis vaatad nagu head päikeseloojangut . jah , täpselt . viis seitsmest . natuke andis sooja . aga jah , Skyrim on muidugi see asi , et lähivõitlus on niuke natukene , et see veidi see V-moodi tunne nagu , et sul on mingi , ütleme , et sa virtuaalselt näed , et oo , et mul on käes mingi kahemeetrine suur antiikne viikingite mõõk . ja siis , kui sa liigutad veidi oma kätt , siis see kõik liigub kaasa . ja siis koheselt su aju ütleb sulle , et oo , et see ei ole üldse mingi suur rauast mõõk , see on mingisugune kumminui , mingi , mitte isegi kumminui , vaid mingisugune plastikut või paberist mingisugune kergest materjalist , haljate tehtud . Ja see on väga-väga plastikune , tundub see asi . aga samas vibu laskmine on väga mõnus seal . ja noh , Sneaky Archer on kõigi nagu lemmikklass Skyrimis . Ja siis see maagia on ka ikkagi väga mõnus , et see , et muidu Skyrimis sa ei ka kahe käega , et kummaski käest nagu lased midagi välja , aga siis näiteks noh , VR-is saab seda teha , et sa saad eri suundades seda nagu tavamängus ju kunagi ei saa . et sul ei ole ju nägemise külge aheldatud sinu interaktsioonimehaanika , et sa võid vaadata otse ja paremal olevat bandiiti ja vasakul olevat korraga tappa . See, ma olen ka kujuta ette , kui naljakas see välja näeb muidugi . See pole tähtis , sinul on prillid peas ju . et nii palju kui mina olen . teistele . no kass näeb , mis siis . okei okay, , sinu puhul kass . mis ma mängisin vist mingit , ta oli vist Gunslinger või mingi siuke VR-i mäng . Siuke vesternikas . ja seal oli ka , et see on tegelikult kogu see nagu see mehaanika , kus sul ongi , sa näed , et üks vastane tuleb seal ja siis nagu lased sinna , et siis nagu a la mingi hakkad niimoodi laskma ja et see kuidagi nagu see tunne või see emotsioon , mis nagu sellega , selle tegevusega kaasas käib , see on tegelikult lahe . No see oli ju Superhotiga samamoodi .
Superhoti puhul mulle meeldis see roomamismehaanika siis või. Et ma kogu aeg roomasin kuskil millegi all. Aga samal, kui sa roomad, sa saad üle pea vaata, sa saad ikkagi pimedalt lasta niimoodi tuimalt kuhugi. Kui umbes seal nad on, ma lasen uusiga igale poole. Mm-hmm. Siis pistad pea välja, vaadad, kas said pihta ka. Et noh, ja ongi see, et nii kui sa pea välja paned, siis sa oled kohe nagu haavatav, on ju, et sa pead nagu valiku tegema kohe. Iljuti oli selle Kraukat tegi video, üks siis youtuber, kes teeb huvitavaid montaaže, tegi video siis mängus nagu Pavlov, et kus ta nagu võrdles selle tavalise Counter-Strike'iga. Et just kui, et Pavlov on siis Counter-Strike VR-is ja et nagu, et mis seal on teistmoodi ja mis seal saab teistmoodi teha, et umbes stiilis, et sai, see läks päris crazyks ära, et sa said umbes relva laadida niimoodi, et sa võtad nagu meeskonnakaaslase relvast, nagu võtad kuuli ja põned enda relva. Ja kui vastane jooksis uusiga vastu, siis ta arvas nagu vastase uusist pideme ära, nagu vastaril nullilt ei vaata. Et siuksed momentid nagu võivad juhtuda VR-is ja siis üks, aga lihtsalt ka see, et su nagu interaktsioonis on rohkem valikuid, mis näiteks tähendab seda, et keegi kirjeldas, et see oli äkki Onwardis, mis on ka üks nüüd ka tulistamise sõjamäng, et kus ta hiilis, oli kuskil nurgas ja siis vastas neljane meeskond läks mööda ja ei näinud teda. Ja tal oli nuga ja ta tähtis nagu selja tagant minna ja kõige tagumise maha võtta. Aga tollel oli kilp oli selja peal nagu see no, mässu politseiniku, märuli politseiniku kilp. Mm-hmm. Aga et siis ta läks lähemale ja nagu noaga nagu võttis nagu ümbert. Et nagu eespoolt. Et nagu siis mõtlesid, et kurat, siuke asja küll ainult VR-is võimalik. Et nagu, sa ei saa nagu otsa stääbida, aga sa saad minna lähedale ja nagu käega ümber selle kilbine. See on ka see, et sind ellalt emban poos, jah? Ja ka embas seda teist tüüpi. Mida see on VR-is väga vastik, kui keegi multiplayeris on sul nagu ilgelt lähedal. Mina nagu veits taha poole. No jah. Võt sellised lood. Enne veel, kui me läheme Ragnari, ma eeldan, mis on Indie Ramps nimekirja juurde. Siis, nimetad ära kohe lihtsalt ja, no siin on hästi palju asju mida ei ole varem kuulnud ega näinud mitte kuskile ja, mis on nagu väga mitte ütlevad nimet miks sa viinud jääst? Aga ma saan neid tasuta ja siis ma nagu mängin neid ja. Tahaks kirjutada neist ka veelgi hullem asi, mis tõenäoliselt sinu nimekirjast hullem on minu ainukene mängukogemus, mis oli Beach Volleyball Lux Expressis kui ma hõffilt tagasi tulin Ja siis mul ei olnud midagi muud teha seal. Eegimine tegelikult oli, ma vaatasin Dragon Balli ka samal ajal, aga proovisin... Samal ajal, kui sa mängisid? No, panin pausile korraks. Tahtsin teada, mis mängu seal on. Pressi pussis sai vaadata Dragon Balli? Ei, läpakas tahtsin. Okei. Okay. Mängisin Beach Volleyball ja seal oli põhimõtteliselt kaks bikiinides neidu on rannal ja siis juhid puututundliku ekraani peal ühte neist ja üritad siis võrkpalli mängida. Hästi halb oli. See ekraan on hästi halb selle jaoks. Ah, selles mõttes. Mm-hmm. Ajakirjanik katsus pussis puututundlikke neiusid. Jah, täpselt nii. Kuna ta oli igav. Kuna oli igav. No, ma arvan, et... Tahtsin proovida, mis tunne on. Muidu ju ei saa. Jah. Okei, aga siis... Ega selle kohtus rohkem meil öelda ei olegi. Ma nüüd ei teagi, kumb on haledam kui see, et mina mängin mobiilimänge või see, et sina mängid Lux Expressi mänge. Ei, no see on nagu mobiilimäng. Ainult, et veel halvem. No siis ei ole nagu. Sa maksad selle eest. Sa pead nagu bussis loksuma mingi pooltest tundi, et seda mängida saada. Loodan, et see oli seda väärt. Ei olnud. Bussid meil filmide vaatamiseks on väga head kohad, aga mängida mängida. Ja, seda küll, jah. Eriti niimoodi, kui see ekraan on kuskil kellegi pead vaes kinni, siis on nagu nokitsed seda nagu napakas. Siin võiks mingi mini PlayStation 4 välja mõelda, et saaks mängida mingit. God of War lihtsalt. Jah, kindlasti. Praktikiliselt näidanud, et alati kui kuhugi mis iganes transportivahendesse jõuavad mängukonsoolid, siis see kuidagi see protsess on nii pikk, et keegi otsustab kuskil, et meie bussides nüüd on mängukonsoolid ja siis et tellime sealt, ei sealt. Nii järgmised bussid, mis meil tulevad on sellega, siis mõttes 10 aastat on nagu niuhti möödunud selleks, kui see väljab, nii et sa saad oma PlayStation 4 võibolla aastal
2040 sinna . ma arvan , et praegu küll oleks mõistlik panna sinna lihtsalt mingi siukene Famiclone sisse , pisike pult , mis nagu popib välja sellest istmest . No aga mingis Raspberry peal juba tegelikult saab päris edukaid . noh , ma räägin . edukalt mänge mängida . sobiks ju sinna . aga jah , Ragnar , sinu rämps . Indie rämps , ei , ma olen tasuta saanud , välja arvatud Marie's Room , mis ongi nagu Steamis tasuta . no selles mõttes teised on nagu saadud . ei , mul kontaktid ja värgid . ei , Double Heroes on tegelikult suht tuus , ta on põhimõtteliselt rütmimäng . et kui sa mängid klaviatuuri peal , sa pead nagu vasakule-paremale noolega lihtsalt rütmiga järgi , siis mis on rock . juba kõlab halvasti . rock metal . ainult sellega vahega , et see on zombiturismimäng . okei . et sa nagu ühest küljest teisele , sa sõidad autoga , kus on bänd peal . ja miskipärast on siis need põhjendatud selle loos ära ka , on siis tulistamisaparatuur ühendatud siis bändi muusikariistadega . et siis tulistamine toimub ainult siis , kui sa mängid muusikat . ja siis vasakult tulevad parema poole ekraani siis tohutud zombide hordid ja sa pead rütmi hoidma , et neid kõiki ära tappa . aa , ma mäletan . mis on päris tuus . ma olen selle kunagi selle treilerit isegi vaadanud ja ma olen , tundus siuke suht siuke metal . Ta on metal , aga ta muutub ühel hetkel väga ühesuguseks , eriti kui sa mängid seal nii-öelda story mode'i . sellepärast , et seal on mingid väiksed pikslised vahevideod ja siis tuleb uue taustaga täpselt samasugune , nagu Rein praegu vaatab koht , kus sa tulistad . ja muusika võib-olla muutub kiiremaks , umbes rütm muutub paremaks . aga mis ma avastasin , on see , et seal on siis creator mode nii-öelda , kus sa saad lugusid sisse panna ja kasutada teiste loodud lugusid , a la seal on mingid Sepultura mingi root , Bloody Roots pandud sisse , aga ma ei saa neid mängida , sest mäng nõuab , et see lugu oleks sul päriselt ostetud arvutis olemas . või siis , kui sul on mingi põhjusel piraatselt mingi MP3 arvutis , et saad kasutada . aga kui sul neid lugusid pole , et sa ei saa neid editor mode'is loodud mäppe kasutada . et on nagu jama . aga kes hoiab tänapäeval , ma ei tea , muusikat arvutis MP3-dena ? seal oli teada , tuli ka , et sa pead Amazonis või iTunes ostma selle asja , alla laadima kuskile . Spotify's . Spotify kasutada ei saa näiteks  et sul peabki MP3 fail olema , dokument siia kausta selle tõstma . kui sul Spotify Premium on , siis sa saad ju alla laadida . aga siis , kas sa saad ju neid mängida ainult läbi Spotify ? seal on see mingisugune see koodek on peal , et näiteks kui sul on see alla laetud , siis sa ei saa seda avada alla , jah , WLC player'iga seda faili . no vot , et see on ainuke nagu miinus , et kui sul arvutis neid lugusid pole , mis on nagu creator mode'is loodud , seal oli mingisugune Five Finger Death Punchi lugu , Metallica Enter Sandmani lugu , aga ma ei saanud neid mängidagi , sest mul ei ole neid lugusid arvutis , kellel nagu sa ütlesid , on  aga ise saab ka teha põhimõtteliselt , mis oli päris tuus , aga noh , põhimäng oli ka nagu päris lahe , hästi kiired siuksed rock metal lood . ja lugu on siuke tore , et mingi bänd avastab , et zombid hävitavad maailma ja siis nad üritavad põgeneda ühest kohast teise . ja siis samamoodi tulistad neid , selline . kusjuures , kui ma vaatan seda mängupilti , siis see tuleb ka mingisuguse haige asja tõttu tuleb tuttav ette . sellepärast , et kõik indie-mängud näevad samasugused . aa jah , vabandust . ei , ta näeb välja nagu , ta näeb välja nagu pikseline indie-mäng , aga nagu cool pikseline indie-mäng , et mind valustab muusika pärast ära , et lihtsalt siuke rock metal käib , siukene pehmem rock metal siis , pigem rock . mulle meeldib , et lihtsalt nagu mitte mänguga seostuv fun fact on see , et Tokis on keegi jätnud selle hiire päris heasse kohta , et Double Kick Herpes moodustub sellest . ma vaatan jah . ma arvan , et see oleks tunduvalt ägedam indie-mäng . jah . Nahaarstid , siis mul on see ka ju . siin mängus muutuvad isegi haid , muutuvad zombideks ja haid ajavad siin mööda seda maanteed taga näiteks . ja on zombid , hüppavad saua peal . see ei ole nagu väga tõsiselt võetav mäng selles mõttes . okei , see on mingi Mad Maxi vibe'isid ka vahepeal . kuni selle hetkeni ma võtsin seda väga tõsiselt . ja seal on igasugused . arvad , et see on dokumentaal ? kotkad näiteks , raisakotkad helitavad sinna , miskipärast nad on mitte õhus , aga nagu kõnnivad või kuidagi jooksevad . äkki neil on kärbitud tiivad ? võimalik , kõikidel võimalik , et raisakotkastel kuskil Las Vegases . kaheldav . lihtsalt tundub , et see põhi nagu see gameplay , see , kuidas sa vajutad noolekesi , et sa interakteerida , et see tundub nagu see võiks väga kiiresti väga tütuks muutuda või . õnneks seal on mingi nagu 6 erinevat moodi on seal või mingi 5 erinevat moodi , see on kõige lihtsam , ütleme , looseritele , siis on kõige viimane , kus on 3 erinevat tasandit , sa pead 3 nuppu järjest vajutama vastavalt rütmile . muidu esimene mood on see , et sa vajutad ühte või kahte , aga ühel tasandil , siis luuakse sinna 3 tasandit nii-öelda nagu kitarrikeelel , mis peab kõiki 3 korraga jälgima . ja see muutub väga kiiresti , väga kiireks ja hullumeelseks , et sa ei jõua lihtsalt isegi mängu ennast enam jälgida ka . et see on nagu lõbus , aga noh , kadub see võlu ära , et sa ei näe nagu mängu ennast , et jälgida ainult punkte . see on minu meelest rütmimängudega alati nagu , et sa mingi .
nii vähe, kui ma olen mingit kitaarihirosid või asju mängid, siis see, mis graafikamängul on, ei ole mitte mingit tähtsust, ei näe seda mitte kunagi. Aga ma tahtsingi nagu mõnda oma lemmiklugu siin sisse panna, aga mul ei ole nagu arvutis selline, noh, lemmiklugusid. Mul ei ole nagu lemmiklugusid. Et lemmiklugude puhul on see, et sa saad jälgida ju pilti ja lihtsalt rütmi ei lööd niimoodi, et te peas seda. Aga ma ei saanud seda teha, sest mul ei ole mingi Amazon iTunes siis või kuskilt niimoodi saad lugu. Okei. Selles mõttes, et arvestas, et tegu on ikkagi nagu rütmimänguga, mis toetab muusikale, siis see, et nende selle muusika osa on halvasti lahendanud, on ikkagi tegelikult. Ei, teil on nagu halvasti lahendanud, neil on oma muusika ka, ma arvan, et mingi X-band on siin teinud, see, et see on nagu okei. Aga, oi! Sorry. Teil ollus on üle pikka esimene kord. Jah. Ma arvan, et sellest asja varega. Täiesti ebaprofessionaalne. Lähtudes sellest, mida ma siin praegu dokist loen, kas võib öelda, et double kick herpes is a genetic disaster. Eks siis teine mängis on mängis genetic disaster. Mida ma tegid, väga palju ei mängid sellepärast, et see on kuni 4 mängijaga ja üksin on see üsna kurb mängimine. Pigem ta on ülelt vaates mingi adventure mäng, kus sa tulistad mingid olendid, mis siin nagu taga ajavad või sulle kallale tulevad, aga pigem see üle neti, kus sõpradega mängid. Aa, jah, see oli see. Jah, ta on hästi fun tegelikult. See erinevad relvad, mis sa leiad, seal nagu power-upid, võimed ja käid mõõdu suhteliselt kitsed koridore, mis lõpeb tehti peale sellega, et see on suurem nagu areen, kus on suurem vastane ja siis tulistad neid, kas mingi kahtlase relvaga, mis liigub hästi aeglaselt, nagu kuulid tekivad see, või see on mingi kuulivilduri ja nii edasi. See oli see mäng, mille võtid Ragnar pakkus kõikidele ja siis ja, kõik olid nagu... kõik keeldusid pigem ei. See mängisin lõpuks üksiselt. Ja siis ma mängisin jah, seda Marie's Roomi, mis on Steamist tasuta ja Steamist väga hästi vastuvõetlik osutajate poolt. Põhimõtteliselt tundub, et ta loodi on selle pärast, et Gone Home oli ühel hetkel väga populaarne. No, et ta ongi nagu esimese... jah. Okei. Okay. Ta ongi esimese isikuvaates selline story. Kui kiiresti sa speedrunnisid Gone Home? Võimalik, et 20 minutiga. Wow. Noh, kui sa tead seda ühte kohta. Jah, yeah, yeah, siis sa... jah. Okei, okay, see on hästi tore väike lugu, 45 minutit võite saagi läbi teha. Ja ta on tasuta ka esimese kui vaates, sa oled põhimõtteliselt naine nimega Kelsey, kes läheb siis pärast 20 aastat tagasi oma kunagise sõbranna tuppa, kus on nii-öelda mälestused, mis need asjad triggerivad need mälestused, et sa saad siis kogeda mineviku uuesti. Tema teab seda mineviku, aga sina kui mängi ei tea, et sa kogeda asjad uuesti. Kõige su suhted, värgid, mingi hull tüüp, kes neid elitas umbes niimoodi, et story. Alguses tõmmad üldse käima, aga pärast ma vaatasin, et see oli nagu päris hea lühifilm, 5 minuti pikkune. Arvestad, et mul on viimased 3 kuud vaadanud mingi 300 erinevat lühifilmi hõfi jaoks ära, siis see oli hea vaheldus. Mõni neist, mis ei ole nagu uudes fantaasia, aga nagu lühifilmi formaadis nagu põhimõtteliselt. Et, ja lõpus oli sõikane hea twist oli ka, ütleme nii, et soovitan proovida. Sõikane, lahe indi muusik, live tegelikult ei olnudki Marie tuba, oli õppis kellegi teisama. Tegelikult oli jah. Ta oli võõras taas. Kelsi tuba. Mm-hmm. Ei, päris see mitte. Maria. Maria tuba. Maria. Aga kõige lahedam oli Murderous Pursuits, mis on praegu Steamis olemas. See on põhimõtteliselt, kui te mäletate Assassin's Creed'i esimeses teises, mõteks kolmandas oli ka, oli see multiplayer mode, kus sa pidid nii-öelda jahtima teisi mängijad. See algas Brotherhoodiga vist või? Vist jah. Ja nad on sellest nagu mängu teinud. Mitte see ei seosta Assassin's Creed'iga mitte kuidagi. Aga kogu mäng põhineb sellele, et sa mängid kas AI vastu või teiste mängijate ühes serveris, kus sa valid mingi tegelase, mis iganes seda välja näha, oled sa laeva peal, Britannika laeval, mis taustavil oli vist see, et see laev liigub ekskursiooniga ajast tagasi juuraajastu aegrangu siis, kuna see on mingisugune lähiminevik, aga samas on siis ulme sinna peale pandud. Pankiks seda võib-olla nimetada ei saa. Ja mõte on siis see, et sa oled nagu hunter, et mingi tüüp annab sulle ülesande, et tõest, et sa oled maailma parim hunter, et püüa kinni võimalikult palju teisi mängijaid. Ja kõik mängijad näevad nagu enam-vähem niimoodi välja nagu AI, ehk siis NPC kasutajad. Ja sa ei saa aru, kes on kes. Ehk siis pead keskkonnas olema, kas mineva teatud kohte, et su tegelane hakkab mingi liigutus tegema, et ta näeb välja nagu NPC, sa jälgid teisi mängijad sinu ümber, sul on nagu erinevad võimed ja suudad tuvastada, kes nad on, kas nad on AI mängijad või siis on päris mängijad ja päris fun on seda nii-öelda mängijad, et see on nagu Assassin's Creed'i multiplayer, aga hea. Ja ma mängis neile seda päris pikalt, mingi 3 tundi järjest äkki. Et teiste mängijad üles leidmine ja siis kui üks mängija liieb sinu üle, ta saab siin kas slappida, stunnida või siis ära tappa neid. Okay. See kõlab nagu ideeliselt nagu üks nendest paljudest erinevatest carry's moodi mängudest. No, ta mõige, ma ei ole neid kunagi mänginud. Ja mingid snaiperi mänge on ka alati igasugused, et umbes, et sa oled snaiper ja järgid mingid pidu ja pead aru saama, kes on mingi mõrtsukas või. Põhimõtteliselt jah, et ongi nagu suur pidu seal laeva peal,
erinevad tegelased, aga noh, päris fun on niimoodi istuda ühes kohas, tegelane teeb mingit automaatset liigutust ja jälgid taustal, üks tegelane lööb teise inimese maha, saad aru, ah, need on kaks mängijat, sa hakkad teda jälitama omakord, no. Aga tal võib olla võime, mis vahetab ajutiselt tema kostüümi ära. Ja sa automaatselt kaotad ta silmis, siis on trikid sisse tehtud, mis muudavad selle mängitluse päris sügavaks. Ja learning curve nii-öelda õppimiskumerus oli päris võimes seal, et ma olin väga siiralt üllatunud, ma arvan, et see on jälle nagu, mida on juba Sten ütles, et indie ramps. See kõlab veits nagu The Ship Murder Party. Jah, ma ei tea, mis see on, aga... aga jah. Üks sarnane mäng. Okei. Tundub, et väga... et kuigi teil on positiivne arvustest siimes, siis mängijad viimselt väga palju ei ole, et... ma ei tea, minu serveris oli ikkagi kogu aeg oli päris rahvast. Ja pärast on sul nagu siis enda autahvel ka, et see üks inimene, kes on kõige rohkem kille saanud või siis tanne saanud või ta on avastanud kõige rohkem teise mängida ja edasi, et päris kavatsen kõvasti edasi mängida. Kõvasti hakkad kõvasti mängima. Äkki ma saan parimaks Murderous Pursuitsi mängijaks. Mängu tööl me selle võistlust ei tee. Kurat. Siis ma vist rohkem edasi mängin. Kuna me juba rääksime tegelikult mänginumbrites, siis kohustuslik iganädane Lawbreakersi nurgake. Viis minutit tagasi mängis üks inimene. Aga see ei ole veel kinni pandud või? Ei ole veel kinni pandud. Aga mis sa vaatad seda? Steam Charge. Steam Charge siis, jah. Ma mõtlesin, et Steam Spy pandi kinni, aga Steam Charge... ei, ta on mäng üldiselt olemas, aga toetus on lõppenud. Kui sa mõtled seda, et kus infot vaadatakse? Jah, just, et vaata see seaduse muudatusega ja Steam Spy peale seda nagu enam ei avalda mingit arve. Steam Charts on mõne kastandi kogu aga. Steam Charts on ametlik Steam. Minust, kas see peaks olema nende oma? Jaa, ma olen isegi kogu aastu kasutanud. Overpay Steam on seal algirja. Jaa, Steam oma. Not affiliated with Valve in any way, though. Nii, et lihtsalt selles mõttes Powerpay Steam, et ta kasutab seda Steam'i mingit mootorit. Pupki mängis tund aga tagasi üle 1 miljoni inimese. Murderers Pursuits 85. Nice. Ja ühe serveri ajaks, kus sa tegelikult mängid, kuna seda on time limit ka, et 10 minutit, 13 minutit on 85 inimest täiesti teadne. Sest nüüd mõttes, kõik see keskkond on paksult NPC ja siis päris mängijad täis, kellest sa kunaga aru saa, kes on kes. Pead siit kogu silma tahti hoidma ja jälgima. Erinevad võime ka kasutama siis. Soovitame proovida, päris fun. Selged pildid. Enne veel kui uudeste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee sealt võib leida selle video. Selle sama. Ja loodetavasti jõuavad sinna lähiajal ka Devil May Cry 3, Fortnite järjekordne ja God of War. Ning mängud, mis ka kahe podcasti vahel ilmuvad, ehk siis need kõige tuntuvad nimed, mis ma leidsin. Donkey Kong Country Tropical Freeze tuleb Nintendo Switchile 4. mail siis, jah. Ja Pillars of Eternity 2 Deadfire tuleb PC peale 8. mail. Peaks esimese osa läbi mängima äkki. Ma proovisin. Nii. See on nii raske. Sügav vahe. See jällegi RPG, mis peaks mulle meeldima. Aga ei meeldi. Ma olen kunagi, minu mängija karjäär algaski Baldur's Gate'ide ja Neverwinter Nightside ja siukeste asjadega. Ma olen nagu suur RPG ja pen and paperi nerd. Aga Pillars of Eternity, mis täpselt seda sügelust peaks kratsima, ei toiminud minu jaoks üldse. Minu jaoks story oli üli tuime igav, see presentatsioon, kõik mehaanikud ja taktika oli nagu täiesti sisutühjad. Ma ei tea, ma ei nautinud seda mängu üldse. Ma tõesti üritasin seda nautida, aga ei õnnest. Äkki järje puhul on nad sinule rohkem mõelnud? Minu maitseilustust olen. Ma ei tea, ma arvastas, et esimene oli ikkagi väga populaarne ja paljud räägivad, et oh, see oli ikka nii hea mäng, siis ma tunnen, et midagi, mingi konflikt seal kuskil on. A Divinity sulle meeldis? Divinity 2 osutus sõbraga koos mängides väga lahedaks mänguks, aga üksi mängimiseks ma ei soovita kumbagi väga. Aga seda on päris rasked ka tegelikult. Aga no, seal ei ole seda muret, et sul seda sügavust ei ole. Seda taktikalist sügavust on isegi liigu palju. Aga Pillar siis nagu see tegelase ülesehitamine on ikka väga, väga igav. No see on YouTube'ist rääkides, meie kanalil on ka God of War 4 üleval ja meil on ka Frostpunkist video. No võt, ma saan aru, et seda veel ei ole, et kelle teeks huvis. Vaadaks sellega. Meil on ka YouTube. Oleks arvanudki. Aga homses puhate mängide saates mina ei osale, nii et
pean kõik oma mõtted ära rääkima teile. Kas on nagu selle pärast, kui sa osaled siin või? Jah, ma olen praegu mustas nimekirjas. üks podcast nädalas on minu limit. Samas ma arvan, et me level 1 nimel teeme sulle mingisugused sinise lehe, millega siis sa oled oma podcastist vabastatud. Yeah. Nice. Yeah, meil on perearst firma palgal ka. Yeah, yeah. Mis selle mängu nimi oli? Mis Reinul on? Polütoopia? Ei. Polüüb? Ei. Polüüb. Polüübus. Polütoopia, jah. Polütoopia, jah. Reini ei saa podcasti tulla, tal on polütoopia. Keeruline naha haigus. Liigume uudiste juurde. Kes veel mängib Far Cry 5? Mina mitte. Mina ka mitte. Ta on läbi ja enam ei taha. Mul on plaat masinas, aga ma pole seda tööle pannud. Peaks maha installima. Meetsin poolel ja enam ei viitsi. Noh. Sõike klassikline Ubisofti mängude probleem, et alguses lendad suure hooga peale ja siis kuski poole pealt lihtsalt nagu... Kogu vieraliselt. Teed sama asja kogu aeg. Igatahes, kas see, kui ma ütlen, et seal on nüüd labida püss, kas see kutsuks tagasi teid ei. Mängu? Võibolla ajutused, et korraks proovida seda. Korraks oksa püss, mis teks pau puusa peal, siis võib olla. Aga labida püss ei kutsu. Oh, Jeesus. No jah, siis on nagu nukker viis. Tegelikult teoreetselt võiks ju selle ära proovida. 5 minutit võtta ja tulistada paar kalkunit selle labidaga, aga üldiselt, jah. No mitte ainult kalkuneid, ma et pegisid saab tappa. Ainult kalkuneid. Pegisid, jah. Ma tükka aega kusjuures mõtlesin, et miks need pegid, nagu miks neid niimoodi kutsutakse. Pärast tuli välja, et need alguses ühe lausega võtsid selle kokku. Ja see oli mingi, ma ei mäleta, mingi hästi... Paradise Eden Garden. Mingi, jah, selle... See kultuse nimi oli peeg. Jah. Midagi siukest. Paradise of Eden Gate. Peeg. Jah. Yeah. Või Paradise of Eden Gate või? Ja see on ka selli ilgelt loll. Ei, ma isegi mängu ajal, ma huvi oli nii vähe, väikese mängu vastu, nagu story vastu, et ma isegi mõelnud seda peab, miks neid kutsutakse niimoodi. See ei kutsunudki. Mina ei kutsunud, jah. Kõik teised kaart, pegis. Mängu, okei, ma tapan nad ära siis. No, näed, siin on mulle meeldib, et Far Cry ametlikus Redditis on ka küsimus, et what's a peggy? What does that mean? Me pole ainult, kes selle murega on kimpus, jah. Project at Eden's Gate peg. Project, okei. Okay. Eks siis pegis. Kelle kohta saab veel küsida, et hei, kes see on, Shuntaro Furukawa, kelle saab Nintendo järgmine president. Palju õnne. Jah, praegune president Tatsumi Kimishima otsustas siis ameti maha panna, teeb seda täpsemalt juunikuus minu mõelest. Kuskil, jah, 28. juunil toimub see nii-öelda teatepulga üleandmine. Kimishima väidetavalt, kes on siis 68-aastane ja Furukawa on 46. Sääldad veidi valesti. No. Veidi vä? No, aga palun. Paranda. Eestele meeldib need vokaale hästi pikaks teha, need ei ole. Kimishima. Kimishima. Jah. Ja Furukawa. Furukawa. Mine seda. Kimishima arvas, et pidi jalgselt niikuinii olema ainult nii-öelda ajutine president ja siis tegema end tee puhtaks nii-öelda värskele verele, kelleks siis Furukawa peaks saama. Olevat piisavalt noor, et saada aru nendest neetud interneti poistest ja tüdrukutest ja nende soovidest. Rohkem miime ja lõpuks ometi ka arvestatav online süsteem. Mis ta oli 68? 68 on Kimishima. No ma tean, Eesti 68 ja Jaapani 68 on väga suur vahe. Et selle koha pealt, mida ta internetist ja maailmast toimust. Ja seda nii kuni. Et meie 68, noh... Kuule ära nüüd alahinda. Ma oma isast näiteks räägin, siis internet on väga võõras. Aga kui me räägime Jaapani 68, siis tema võibolla teadmised on see, et väga jälle kuulsis VR-iga. No mu ema küll ei ole 68, aga tema teab ikka internetist väga palju. Ma arvan, pigem on see elu ja küsimus, et kui Eestis, kui sa oled 68, siis sa oled nagu surma lävel ikkagi. Ja Jaapanis sa oled nagu noor mees. Jah. Karjäär on veel poolel teel. No jah, täpselt. Pärski veri. Olgu, jah, okei. Fun fact on ka see, et Furukawa on esimene president, kes võtab ohjad üle siis, kui kompani on plussis. Ja siis kõik teised on pidanud selle nii-öelda põhjast välja kraapima uuesti.
kõik kas see Nintendo on siis nii palju kordi põhjas käinud või? No ju siis, aga see on nagu, ta on mingi viies või kuues või mingi siuke president alles. Et nagu neid on suhteliselt vähe olnud. Ettevõtt on päris vana ka, et võib küll kuus korda põhjas olla ära käinud. Et seal on nagu need presidentatuuri ajad on hästi pikad olnud see inimene. Aga tsiteerides Bruce Wayne isa esimesest Batman Beginsi filmist, Christopher Nolan oma, siis töötasime pojale, et miks me kukume selle pärast, et uuesti püsti tõusta. Aga kui sa püsti juba oled, siis... Kui sa püsti oled, siis juba siis... Minu esimene eesmärk presidentil on korra näoli käia. Korra põhjas ära käia. Teeks nüüd niimoodi, teeks nüüd nagu halvad otsused. Ei, selles mõttes, et ühel hetkel kukume ka kõik nigunii, parem kohe ära kukkuda. Sest firma moraal tõuseb, kui läheb asjad halvasti, siis kõik hoiavad kokku ja pingutavad, aga kõik on hästi. Kus on mu jõulupreemia? Jah. Vinguvad eesed. No selles mõttes, kui... Ventilatsiooni pole piisavalt. Kui oli nüüd see eelmine president Iwata, siis oli ka, Wii U oli niivõrd laastav, et selle asemel, et töötajate palkasid kärpida võttis ta enda palka. Kärpis ennast, umbes mingi 50% ja kogu vist või? Jah, see pärast oligi üks armastatumad inimesi mängutööstuses. Mõtle, kui vähe on selle jaoks vaja. Teini hästi palju ja ütle, et sa nüüd teinid sellest poole vähem, aga ikka teinid hästi palju. Ja siis kõik kohe armastavad sind. Et olla armastatud, sa pead palju teinima. Jah, aga näiteks kui... Et saaks nagu ära võtta. Kui... Vähem kui hästi palju. Jah, aga vaenud sa nagu ära võtta vaata. Et näiteks kui sina ütled, et sa nüüd teinid poole vähem sellepärast, et on sinu soov, ma ütlen, et sa oled loljakas. Kedagi huvitas. Ma hakkasin sellepärast rohkem armastama. Jah, aga see on spetsiifiline asi, mida sa pead teenima, kui sa teenid riiki, nagu kes sind ikka armastab. Mitte keegi. Aga Nintendo. Ragnar ei teeni riiki. Aga Eesti riik peab sind armastama, kui sa teenid Eesti riiki. Kus see riik sisse tuli? Teenimisest lihtsalt. Ma arvan, et see on midagi hea marketingi trikk, sest see on täpselt nagu, et kui sa lähed supermarketisse ja siis on see, et 50% alla hinnatud asi, siis tegelikult, et nagu kui sa vaatad seda eile maksis, siis nad nagu kunstlikult tegid selle hinna 50% suuremaks ja siis võtsid maha, et see tüüb samamoodi, et ütles, et ma homsest tõstan oma palka 50%. Aga ma ei tee seda. Siis kõik olid, ma just kärpis oma palka. Milline juht? Aga ma tean, et protsendid ei tööta niimoodi, aga see on nagu olnud. Aga sa ilmestasid oma näidet väga hästi. Nintendost saab rääkida järgmise uudise raames. Nimelt lüüakse käed sellise firmaga nagu Sygames, CI Games, CY Games, mis iganest on. Et teha täiesti uhius IP Dragaalia Lost, mis on mobiilimäng. Ja sellega kogu see uudis piirdub, sellepärast, et see näeb välja nagu siuke vaese mehe Final Fantasy või mis iganes. Ükskõik, milline JRPG. Nintendo ju tänu selle Mario on üle ütles, et nad hakkavad järjest enam nagu tooma oma neid tuntud nägusid mobiilide peale ka. Jah, aga see on täiesti uus, see ei ole mingi tuntud. Sest Mario Run isenest oli päris lahe mäng. Nii kaua, kuni sa saad aru, et teed sama asja kogu aeg. Ei, ta näeb päris lõbus välja, tegelikult. Ta ei näe, vaata nagu, milleski mõttes selline... Teissugune välja, jah. Et nagu sellised, neid JRPG-sid on niivõrd palju seal turul, et... Mis oli Nintendo siis eelmine mobiilimäng? Mario on oligi minu mõnest. Animal Crossing Pocket Camp oli viimane neil seal. Okei. Need eelmine see partner oli Tena, kellega tehti see Miitomo, Fire Emblem Heroes, Animal Crossing Pocket Camp ja siis nüüd tuleb see Mario Kart Tour. Ma sain aru, et nad mingis osas aitasid Super Mario Runi puhul ka, aga siis, aga see nagu see esimene deal oli nelja mängu puhul ja siis nagu Super Mario Run oli sellest poolt väljas. Ei, no päris hea, Andri on jälle midagi mängida. Aitäh. Saad ära proovida. Mida sa veel saad ära proovida on uue videokaardi ostmine aeges. Mul on masinast 1080, et ma arvan, et ma seda nii pea välja vahetama ei pea hakkama. No, jah. Keegi rääkigi sellest palun, kes jagab rohkem tehnikat. Mul on vaja uut videokaarti väga. Sul on 980 Ti või? Ei, mul on tavaline 980. Oh, siin vahese kest. Issa, ja läpaks on 1070. Õudnäin, jah. Ma ei suuda jääda nii. Aga milles see nüüd täpselt nagu seotud on? Kas sellest krüptovaluuta hinnad kukkuvad või... Ei, see on vist see, et... Mingi seade tuli. See oli vist see, et vaata see krüpto mainimine, et see nagu läheb järjest keerulisemaks ja need koodi ahelad, whatever,
blockchain'id ja see ei tasu enam ära, et see raha on investeering nagu, et ise kodus mainida oma mingi gameri arvutile, et see enam ei ole tulus töö. Aga no hinnad on kukkunud ka praegu päris palju. Vist jälle tõusevad muidugi, aga ma saan aru, et kriptorahandus on minu jaoks väga võõras teema, aga ma saan aru, et mingid eraldi seaded on ka või mingid eraldi kaardid, millega sa saad nagu spetsiaalselt ainult kriptoraha kaevandada. Sa tulidki ju müügile mingisugused kaevandamise emaplaadid ja kõik mingid juksed asjad, mis peaks nagu kaevandamisprotsessi nagu paremaks tegema. Eks see tähendab, siis graafikakaardi jäetakse rahule, et hinnad nagu normaliseeruvad? No, pigem siis jah, et see mängurite graafikakaardid ja mis nüüd on teada, et Nvidia tuleb ka nüüd millalgi uue põlgkonnaga välja, mis siis ka ilmselt nagu lükkab seda. On teada, et tuleb? Kõik räägivad sellest põhimõtteliselt mingisugust ennuste kohaselt, nad õikavad selle nüüd suvel välja. Okay. Nüüd ootame natuke. Mul on varem vaja. Mis mäng? Mille jaoks siis? Ei, raamatu pidemuslikud põhjused. Mul on kohe vaja. No selge. Võt, aga see on hea uudis. Ei, see on hea, sest et päris halvasti on olnud juba tükka aega, et ikka idiootselt kallid on olnud need videokaardid vahepeal. Ma ei tea, see 1080 on siin ikka alla 1000 euro, nagu neilalt kätte ei saagi. Ei saagi. 1070 samamoodi. 1070 Ti ju põhimõtteliselt Eestis üldse tulnudki müüki sellepärast, et igal poolt mujalt osteti need ära kohe. Ja idiootselt palju oli neid kredi YouTube'i reklaame ka, kus mingid vennad näitsid, et oh, siin on minu kaevandus, siin on mul 200 kredi videokaarti ja... Jah, kõik need, mis on Eestisse tulema, olid tema laos. Jah. Et oli kurv vaadata, et näed minu graafikakaart. Aga selles mõttes tekitas noortes inimestes huvi kaevanduste vastu, et see on kõik. Aga tööle meid nagu kirkade müük kahjuks ei suurenenud nagu see ei samaks kunagi oli nagu kaevur selle kohta, kes nagu nina kolle koukis ja sõi, siis see oli selline solvav aga praegu on see kaevur, on see ohsad kaevur aga see teht mees tegija, noh, sina oledki see kaevur kaevur Mati jah, täpselt tuli uue pemmi ja kullast nokamütsiga minu hoovi ja järgmine päev müüs pemmi maha ja ostis selle 20 aastat hiljem tagasi. Jah. 12 aastat hiljem ostis oma pämmi tagasi. Ma ei tea, mis kikki-mikki nalja meil käivad teile. Ei, väga hea. Sõike väike team song. Liigume edasi, saame rääkida sellest, et 26. mail toimub järjekordne GGVP Battle Arena. See on siis kaklusmängude üritus. Sel korral põhivõistlusteks taaskord Dragon Ball Fighters ja Under Night in Birth X Latest. Miks see mängul siuke pealkirja? Ei, sest Jaapan. Ah, okei, okay, vabandust. Ma ei tea ausalt öelda. Keegi on valinud sellise nime ja juu, Under siis nii peab olema. Under Night in Birth X Latest. Jah, ja hästi palju igasuguse kirjamärke ka. Lisaks saab proovida peamängude kõrval siis ka sellised mängu nagu Blaze Blue, Centralfication, Chaos Code, New Sign of Catastrophe, Guilty Gear, Exert, Revelator 2, Injustice 2, King of Fighters 14, Mortal Kombat 10, Street Fighter 5, Tekken 7. Üritus algab kell 3 ja võistlused algavad kell 7. Palju õnne. Palju õnne ja tasuta üritus, nagu ka kõik eelmised. Kas ka väga äge on järgmine Doomi film? No tundub, et ei ole, sest ma vaatan selle reisjööri filme, reisjööriks on see Tony Gigliovi, Gigliovi, midagi laadsid. Ta ei ole väga mitte midagi teinud. Ta on kirjutanud näiteks Death Race 4. Ah, see kinades jooksnud üli populaarne film. Ja Death Race Inferno, Death Race 2. Need on kirjutanud. Ja lavastanud on näiteks SWAT Under Siege. Kui te mäletate SWAT-i filmi, mis 2007 midagi tehti? Colin Farrell oli mitte. Ja mingid inimesed olid veel. Seal on tehtud mingi mitu otse DVD filmi järjelena ja siis see on üks nendest. No Death Race'i puhul sa juba aru, et on nagu selline straight to DVD mees. Yeah. Ja straight to DVD ja nagu teemaks ka, sest selle filmi siis tootjateks oli see mingi Universal 140 või midagi laadset, ma vaatame, mis ta nüüd oli. Firma nimi oli... Studio. Ongi, Universal 140, mis toodaki põhimõtteliselt ainult... otse DVD filme või siis VOD jaoks filme. Ehk siis siit võib järeldada, et see uus Doomi film ei vaja nagu tähistamist, sest see tuleb otse DVD jurts. Aga ta vähemalt tuleb. Aga jurts ta võibolla siis on mingil teisel põhjusel ka, sest väljetavalt on siis peaosaline naine seekord.
esimene kord saad ütelda Doomi siis mängude ja filmi tee, okei, okay, filmi ajaloos on siis filmi vedega naine, mitte Doom kai, vaid Doom Doom Girl. Doom Chick. Doom Chick, jah. Doom Chick. Doom Chick. Miuke Doom Chick. Sellest on nagu raske midagi arvata, et eriti nagu 2007 tehti, et siis SWATile veel üks järg nagu. Ma arvan, et nad selle Doomi filmi puhul nad muudavad seda nii-öelda stsenaariumit nii põnevalt, et, et see on üks suvaline kosmose tulistamisfilm. Nii nagu on see, Partroviak muutis selle Dwayne Rock Johnsoni Doomiga seda plotti nii kõvasti, et tegid jah, portaal oli olemas Marsil, aga tegid sinna geneetilised mutatsioonid, inimesed muutusid olenditeks ja põrgutega midagi seal ei olnud. No. Wow, sa päriselt kuulsid selle dialoogi. aga see üks kaheminutine sekvents lõpeb oli põrgut. Kus Karl Urban sai selle süsti sisse ja muutus siis first person vaates Doomguyks põhimõtteliselt. Ei no, see, kui nad olid first person vaates, vahet pole, kes see oli. No jah, pohvi, muidugi. Aga ta teadis, kes see oli. Jah, et no seal mängis ju Rosamund Pike ka, kes on praegu hinnatud karakternäitleja. Dwayne Johnson oli ka seal, aga Dwayne Johnson ei olnud siis peategelne. Dwayne Johnson oli paha. Ta oli alguses oli peategelne ja siis võttis Karl Urban üle, kuna ta muutas pahaks. What a plot twist! Oh my god! Ja see oli nii kohutav film, puhtake sellepärast, et sul on olendike vastuse võitled, aga operaatori töö oli olematu, sest kõik olid saasid pimedas, ka võitlused olenditega. Eks siis kõik oli välja valgustamata, sa ei näinud ühtegi koletis, aga veel järgis siis, kui mingi valgus vihkla langes peale, kui inimene suri. Ja siis ongi kõik. Et see oli väga... See ongi point, see tekitab, et põnevus sellega. See pea alati nägema. Inimese aju on nii tülgastav koht, et see mõtleb sinna ise palju kohutavad. Me polegi vaja näha, et kui laheda välja näeb, et me ise mõtleme selle juurde asjad. Sa mõtled ise nii rõveda asja sinna välja, et ükski filmi režissöör ei suuda sellest kolli teha. Ei, aga Andrei Patriotviak, mis iganes, kui hääldus on, on väga tuus reisjur tegelikult. Ta on järjepidevalt ainult paska tootanud. Kas sa ütlesid tuus või duus? Okei, võib mõlemalt pidi võtta. Aga kui vaatan, ta oli midagi tegi veel... Okei, see ei pea kõiki neid albumfilme ette jõuga. See jah, see me saime pointist aru. Filmograafia lihtsalt. Swati straight to DVD... Ta tegi Street Fighter, Legend of Chun Li. Sa räägid vanatuumid reisjurist nüüd. Jaa, vanu tuumi, jaa. Okay. Cradle to the Grave. Kui mäletate seda? Ei. Aga ei mäleta. Mis asi see on? See on see action film, kus mängis Jet Li ja DMX. Mark Damascus. Mis ta tegi Exit Woundsi. Kui seda mäletate, see oli Steven Seagal ja DMX. Ja seda tegi selle... Romeo peab surema, Romeo must die, Jet Liiga, mida omal ajal kiideti taevani. See oli Aliyah ja siis Jet Li jälle peaosas. Kui sellest Romeo must die oli isegi täitsa okei? Jah, oli küll, jah. Ma mäletan seda, et seda reklaamiti. Ma laanisin selle VHS kasseti Mustakivi video laanituses, oli selline video kasseti peale kirjutatud parem kui Matrix. Ja isegi siis, kui ma olin mingi, ma olen väljand, 9-10-aastane, sain aru, et that's bullshit, nagu see film, sest Matrix mitte kuidagi, kuidas te võtlete need maha. No esiteks, ma ei teeks, et film ei ole olemas. Selles mõttes see ei saa olla parem, ma ei teeks, et teadsid seda juba kohe. No jah, jah, seda küll, jah, jah. Aga lihtsalt ma arvan, et kaklud seenid on, mille pärast nad võtlesid siis. Ei. Enda selge. Väga hea. Aga mis see PewDiePie siis tegi? PewDiePie ütles jah. Küsis, kas... Ja siis tal öeldi jah. Tal öeldi jah. Kas tuled? Kas tema küsis või naine küsis? Tema küsis. Ah? Just ütlesime, et tema küsis. Okei. Okay. Kallis, kas sa võtsid? No. Jah, võtsid. Ära mõtle, kohe ütle. Millal siis pulmad on? No, kes seda teab? Ühesõnaga point on selles, et... Eks ma annan teada, kui kutse tuleb. Kantaks ülekinnast, et streamitakse YouTube kanalis. Ütlik vajus väga streami ise. No, ta vahel streamis, siis kui Pupk oli populaarne eelmisel aastal. Okay. Aga see oli enne seda, kui ta selle keelatud sõna välja ütles. Siis peale seda vist enam ei streaminud nii väga. Sa mõtles keelatud sõna nohike? Jah. Ja. Naine. Norbert. Norbert. Ühesõnaga PewDiePie kihlus enda pikaaegse tüdruksõbra Martsiaga. Selles kogu see uudis seisnebki. Aga nemad on ka üks ju nendes paarides, kes olid juba ammu enne seda koos, kui üks neist sai kuulsaks ja rikkaks. Ma... I guess. Pole olnud vähemagi. Minu mõelest on. Siis ja vist siis, kui ta seal kuradi köögis enda videoid tegi ja lõugas nagu hullumeelne.
jah . hullumeelne väike teema . Ja neid siis , kui ta veel mänguvideot tegi . jah . ja vägistamisnalja . olid ajad . olid ajad , see võib öelda ka tõenäoliselt Fortnite'i kohta , sellepärast et kolmas hooaeg jäi selja taha ning algas uus neljas hooaeg . mis see tähendab ? See tähendab seda , et kaardi peale , selle ainsa kaardi peale , mis neil on , jätkuvalt , samal ajal kui PUBG'l on juba , tuleb varsti see kolmas kõikidele , sinna ainsa kaardi peale langes üks suur komeet , arvati algselt , et kukub Tilted Towers'i alale , mis oli ilgelt populaarne koht , see on nagu PUBG's oli kool vist või siis Military Island . Aga läks hoopis sellest üle ja kukkus Dusty Depot peale , mille uueks alaks sai Dusty Devout , mina ei tea , kuidas see on , ja seal Tivoli. Tivoli , tolmune Tivoli ja seal on nüüd siuke veits teistsugune väljanägemine , seal on kraater ja natuke saab gravitatsiooniga mängida ja just tahtsin küsida , et mis seal gravitatsiooniga toimub . Nõrk on . Keegi ei ole mänginud seda uut või ? Ei ole jõudnud jah . Meile peaaegu oleksin mängima pannud , aga siis . Siis sa panid Parkway mängima ? Siis ma ütlesin , et pigem ei . ma ei saa ära rikkuda seda momenti , kus ma ütlen , et ainsaks mänguks on see bussimäng . sa võid alati valetada ka . Sten , sa mängid muidu Fortnite'i veel või ? natukene . ma ei tea , nagu ma otseselt ei leia , et oleks niivõrd hea mäng , et ta ei kütkesta mind sellel moel nagu Pukk tegi , aga ma arvan , et ta ei kütkesta kedagi , aga ta on lihtsalt tasuta . aga ta on tasuta ja siis vahel nagu paned mängima ja siis mõtled , et noh , et ta on , kuna ta on nagu kiirem kui Pukk , siis ei teki sellist tunnet , et pean nagu nüüd enda ajast hästi palju eraldama selleks , et mängida et ma saan nagu mingi paar kiiret matši teha ja siis enda eluga edasi minna . Ma eile õhtul panin korra Pukki käima muidu üle mitme kuu ja ma ei tea , kas mul olid kõrvaklapid olid teised või midagi on nad seal mängus muutnud , aga see heli balanss oli kuidagi täiesti teine ja ma ei oska enam üldse mängida nagu selles mõttes , ma sain aru , kui väga ma lootsin heli peale selles mängus , et kuskilt pauk tuli ja kui ma ei saa aru , kust , kui kaugelt see tuli , siin järsku kõik sassis nagu , mis ma teen , kuhu ma lähen , kuhu ma tulistan , mis värk on . et ikka see on naljakas , kuidas üks mäng õpetab sind täiesti nagu heli peale lootma . ei no kusjuures muutsidki nüüd väga suure patch'iga vahepeal , uue relva panid sisse , muutsid mingeid skin'e ja värki , ma arvan , et osa sellest oli heli muutmine ka äkki . no mingi heli muutmine oli . ma arvan , midagi pidi mul valesti olema , sest ma vaatasin , et kogu internet ei kisenda . sellepärast okay. Nii et või äkki nad kisendasid ära ja mu arust teeks see mööda , aga jäid jälle sellest rongist maha . jah , aga mul oli ikka väga , väga halb oli . lennuki heli olid ka ära rikkunud , kui lennuk üle läheb , see ja, see mulle no just hullult meeldis , see oli hullult realistlik puhkus , aga see oli küll asi , mida nad pidid muutma . nagu mida nad lubasid muuta et see lennuki peksaks üle ükskõik millal , ükskõik kuskohast üle lendab . aga mingi parem seda Ring of Illusionit , see Aasia serveritega Tencenti enda loodud mäng , mis on täpselt üks-ühele PUBG'le , aga ta on arcade põhimõtteliselt . no põhimõtteliselt arcade , et sa ei pea mingeid asju relvadega panema , kõik läheb automaatselt . ja hästi siukene spray mäng , sihtime väga hea pea , et spray peale . kui sa PUBG saad hea , siis see on sinu jaoks ilmselt nii lihtne . okei . tasuta ka . Üleksis siis nii-öelda . jätan selle meelde ja ei mängi seda kunagi kas see , seda sama saab öelda ka Dark Souls Remastered'i kohta ? Pole nagu kunagi väga Dark Soulsi mees olnud . aga miks mitte alustada nüüd ? kui ta mobiili peale tuleb , siis jah . Switchi peale tuleb ongi ju mobiili peale , mobiilne seade . ärme nüüd aja neid asju segama , üks on ikkagi mängukonsool . Teine on su kaasaskantav kalkulaator , mis teeb ka muid asju . okei okay. Ühesõnaga , Dark Souls Remastered'i juurde tagasi tulles , siis seal leiab aset stressitest alates , tähendab , mitte alates , aga 11.–12. mail stressitesti saab alla laadida 1. maist kuni 8. maini . see on nagu mäng , mille puhul võiks arvata , et stressitest tähendab seda , et ta tõesti , kui stressi sa satud sulle pannakse mingi andurid , pannakse külge ja siis mõõdetakse pulssi samal ajal . ma ei saa siia kuradi järgmise tõppa minna , ma olen nii stressis
ja siis vastavalt sellele võetakse nagu neid vastaseid vähemaks ja mõõdetakse pisut kergemaks. Test edukalt läbitud, jah, sa oled stressis. Sa oled stressis. Kus sul vahepeal oli just Steamis, ma ei mäleta, mis see nimi oli, üks hoidusmäng, mis oligi loodud niimoodi, et sul pannakse mingid asjad keha külge, mis hindavad su siis stressitaset. Et mida rohkem sa kardad, seda rohkem tekivad mängus õudused, mida vähem sa kardad, seda vähem õudusi on. Ma ei mõtla, mis see nimi oli, aga ma olen, see nagu see hype seal ümber kadus kiiresti, aga inimesed avastas, et nad pead ostma endale need eraldi seadmed selle jaoks. Mis käib USB pesasse või? Ma ei tea, ma täpselt nii palju selle kohta uurinud, aga idee oli päris tore tegelikult. Mille käigus saadetakse kogu sinu biomeetriline data? No jah, peale selle, et Facebook kogu meie kohta on, et siis biomeetriline data läheb ka kuskil veel edasi. Selles mõttes VR võib mingi sellise asja jaoks parem lahendus olla, et näiteks mäng saab mõõta seda, kui palju sa ringi vahid. Sest et see on ju otseselt, no, see, mida rohkem närvis sa oled, rohkem sa vahid igal poole ja liigud rohkem. Ja see on kõik nagu info, mida mäng saab kasutada. Ja seda tegelikult võiks ära kasutada küll. Mäng hirmutab siin seda selle võrra rohkem, mida rohkem sa põed. Pigem vist vastupidi oli see, jah. Kui sa nagu vähem kardad, siis ta ehmatab sind rohkem ja kui sa rohkem kardad, siis sa tõmbab nagu vähemaks. Selles õudukas, mis tiimis oli, seal oli just tehtud niimoodi, et mida rohkem sa kardad, sa rohkem intensiivsemaks asja muutub. Ehk siis, et kui sa ei karda üldse, siis on sinu jaoks täiesti mõtetu mängija. Jah, siis on teada, et mitte miski sinu jaoks ei tööta. Kui nad viskavad sul alguse, visatakse kõik ette ja see sind hirmuta, siis on see, et... Siis nad... Teada, et would you like to quit? Jah, sa tiim selgelt liiga kõva mees. Siin on üks mingi happy go pani mäng, et mängi pigem seda. Ja nad proovid kõigepealt nagu need mängulised vahendid ära ja siis lähevad nagu drastilisemaks, et kirjutavad su emale midagi ja ala sellise stiilis. Kirjutavad su ülemusele. Kirjutavad ülemusele, jah. Või siis... Saadavad sõimu kirju. Vaadad korra monitorist kõrvale ja näed, et sinu seina peal on joonistatud midagi. Mängu arenda, kes kodus sul vahel on. See mängu arenda selja tagant. Või õud, jah. Ja. Kas nüüd on? Kuidas sa sisse said? Dark Souls Remastered. Stressitesti, see on üks mängitav ala, selleks on Undead Parish. Seal on Astora Soler on leitav. Ja siis kaks nõmedat elavat veesülitit on bossideks. Nagu me kõik mäletame. Dark Souls Remastered ise jõuab meieni 25. mail. Platformideks PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch juba jõuab millalgi suvel. See lükkate edasi. Okei. Okay. Ma tea, kas siis Demon's Soulsest Remasterit ei tule ainult Dark Soulsest? Spekuleeritakse see, kes, mis oli, Bluepoint oli vist see, kes tegi selle Shadow of the Colossus. Jah. Et nemad lubasid, et nende järgmine projekt on ka Remastered või mis iganes, remake ja siis tuleb suurem kui Shadow of the Colossus on nagu suuke ambitsioonikam ja siis hästi paljud arvavad, et selleks saab Demon's Souls. Kas või sellepärast, et need serverid pandi selle aastal kinni. Okei. Miks näis? E3 on ju kohe varsti saabunud. 42 päeva pärast, ja? Nagu meile täna update jagati. Tsip rohkem kui kuu aega. Varsti peab sellest hakkama rääkima. Jah, ja siis saame teada, mis on see üks RPG-mäng, mida CD Projekt siis esitab seal. Tõenäoliselt on see selleks ikkagi Cyberpunk 2037. Vaevalt, et nad... 2077. Jah. Vajavalt, et nüüd uut mängu veel kolmandaks võtad juurde. Sest segment vist neil nagu ei lähegi väga käima. No, me teame, et neil üks lisamäng peale 2077 on veel juba töös. Keegi tea, mis see on lihtsalt. Arvad, et nad juba hakkad rääkima sellest. Nad ei ole väga kahendus. Witcheri puhul nad enne Witcheri välja lasmist antsid juba uue mängu teilere välja, mis on mingi 5 aastat olnud YouTubeis ja rohkem mängu kohta midagi ei tea. See mõte 2077 siis, jah? Jah, täpselt. Et samasti nad võivad sellega samamoodi teha. Mingil hetkel. No vaatame, päris huvitav igal. Ja sellest on nagu turunduslikult väga huvitav, et lükkad treileri välja, treiler on nii hea. Nii hea treiler on. Tead, et see mängufirma nagu jama ei tee ja siis on nagu 5 aastat nagu mitte milleski muust ei räägi. Või noh, siis räägigi mitte milleski muust, nagu sellega mängu kontekstis. See on lihtsalt see treiler. Sa tead, et see ühel hetkel see build-up on nii kui nii ilgelt kõva, siis kõik redditis elavad selle nimel, et otsivad andmeid ja infot selle kohta. See oli siis Rockstar on ka tegelikult suht sarnase lähenemisega. Näiteks kui GTA 5 peale mõelda, siis oli ka, et mingi pool aastat enne tuli trailer. Ei olnud mingit siukest asja, et iga päev sul tuleb mingit uut stuffi igale poole, vaid üks trailer ja inimesed analüüsisid loljakaks seal igat kaadrit. Ja niimoodi ei käi ju E3-el ka. Neil pole vaja seal käia. Erinevalt, et Ubisoft, kes nagu
paugutab nii , et vähe pole oma mängude koha pealt . sest Rockstaril ei ole ju seda okay, sa teed nõud , aga seda presekat pole vaja . annab selle treileri välja , nagu siin Rein ütles , et kohe kogu maailm jääb hulluks selle peale , müüvad rekordilised summad . Ja see on nagu lahe , et nad saavad teha siukest asja , sest et nagu kogu see muu maailm selle kõrval on nagu nii hea . jah , nemad on ainult ainus mängustuudio , kes seda endale lubada saab . samas neil on nagu taust ka selleks , mis on nagu täiesti õigustab seda . olete näinud seda tabelit , kus on välja toodud , kuidas nii-öelda Rockstarsi mängude ilmumine järjest vähemaks jääb ? see , et mingi aeg neil tuli nagu mingi kaks mängu aastas , siis tuli üks mäng aastas ja kuidas nüüd nagu lihtsalt jäävad aastad vahele . peale GTA 5 pole midagi olnud , ainult aga see , noh , see , seda on hästi lihtne analüüsida , et oo , et GTA 5 nagu toob nii palju raha sisse , et pole vaja midagi muud teha , ma arvan , et suur osa on sellest tegelikult see , et mängude tegemine lihtsalt läinud nende jaoks nii pikaajaliseks . Et saavad võib-olla lubada hästi , hästi pikaajalisi projekte ja siis teevadki 5 aastat ühte mängu . sihuke pilt . see on päris huvitav , jah . siin on jah , väike paus tekkinud peale viite . vähe öeldud veel , jah  muidu oli ikka iga-aastaselt . mis mäng see on ? see või ? Thrasher , Skate . Skate'i mäng või ? And Destroy või ? Skate oli nende oma . sellepärast , et And Destroy ongi rohkem fokusseeritud , et neid pole vaja teha neid mänge , mida keegi ei tea . Thrasher presents Skate and Destroy . ZX-is . 99 aastal . Publisher oli ta Rockstar Games . okei . aga mitte arendaja . okei . ja siin on igast muid asju ka nagu Wild Metal ja Smuggler's Run ja Surfing H3O . Nad olid esimese Max Payne'iga publisherid , jah ? jah . tegid talent job . tead , et sellest mängu . jah . jah , ja kolmanda tegijad . kusjuures see talent job oli väga lahe mäng . okei . seda ma mängisin väiksena hästi palju , kuna mulle mingisugusel lollakal põhjusel see film meeldis . kumb film ? vana või uus ? mis ? uus tõenäoliselt . Noorena sul tead sa midagi vanadest filmidest või ? ma küll tead . Whatever , like beard . kus mu Fedora on ? oh Jeesus . ma ei teagi , siin ei ole head üleminekut , mul enne oli , aga . muidu veel see E3 ja Rockstari teemadel , et Remedy pidi näitama ka E3-e . jaa , käis läbi küll ju . kas me , Alan Max meil , Alan Wake . Alan Max . Alan Max , jah . Alan Wake . uus mäng Alan Max . Max Wake . et , ja mis seal veel olla saab ? Quantum Break 2 või ? ma ei usu , et nad teevad . see on see , mida maailm ootab . jaa . ma arvan , et Alan Wake ikkagi . see on vaja teemas . see Hiina mäng , mis nad vahepeal tegid . tegelikult midagi täiesti uut teha . mis Hiina mäng ? see oli mingi halb asi , kohe vaatame . Crossfire 2 . mis asi see oli ? see oligi see hiinlaste mingi online mäng minu meelest . aga neil on mingi Project 7 . see ongi tõenäoliselt see uus asi siis . Microsoft Windows , Xbox One ja PlayStation 4 . okei , siis see ei ole niikuinii ära võetud . täiesti uus asi , mis nad siis teevad . uus Death Rally . seda ma ootasin suure hinge ja südame . Alan Wake Rally . see on päris huvitav . see oleks päris hea Alan Wake'i teemaline rallimäng . mustad varjud ajavad sind taga samal ajal . ei , sa saad kõik need tegelased panna sinna , need rokkarid , vanad peerud ja siis Log Lady ja . aga mõtle , kui see oleks nagu Max Payne'i ralli , et sa nagu kõik hüppavad kogu aeg . jah . autoga aegluubis külge ees või ? ei no sul ei ole autot , lihtsalt sa ise nagu hüppad , nagu sa oled seda . kuidas see ralli on ? Bullet time'i . no hüppadki . läbi esiklaasi . jah . seda tegid soomlased juba Flat Out'iga . jah . Flat Out oli väga lahe . Bowling mode . aga mis oli veel lahe ? God of War . väga hea , aitäh . lõpuks ometi jõudsime sinna . God of War on nii lahe , et teoreetiliselt võib see nii-öelda neljas osa , neljas jutumärkides osa saada veel 5 järge . jah , ja seda ütles siis endiselt geniaalse nimega Corey , kui ma meelest ei ole , Balrog või Barlog ? Barlog . ta peaks ära vahetama Balrogiks , see on palju parem . see on baari logiraamat . nagu Barlog , kuhu sa paned kirja , mitte õlut , sa oled joonud . ah , on jah , Barlog , jah  ja tema oli ka Kotaku intervjuus , et kuidas mängu tehti , siis miks nii kaua aega aega võttis . Kotaku ütles jaa , et 5 mängu siis ideed on temal peas .
midagi kindlat ei ole , aga kuna seal mängus on siis ju vihjed Jaapanile , keltidele , mis seal veel oli ? Kreekale , ei Kreekale . absoluutselt , Kreeka on tühi juba . Egiptus oli . ma kolme tean , mis see oli , veel kaks võib-olla . no Jeesus . Nad võivad Hiina veel panna sinna ja Malaisia ka . Eesti . mul on . taarausk . mul on GTA uue mõtted peas . järelikult ma teen GTA kuut . ma arvan , et selleks on natuke hilja . sellest me ei räägi . ei no miks mitte , nad muudavad siis God of War'i ka Assassin's Creed'i stiilis mänguks , kus ta igas osas käib uues kohas . ma arvan , et iga aasta seda ikka väljastama ei hakka . Seda ma loodan , et mitte . ta ei pea jälle 5 aastat aega võtma , aga mingi 2-3 aasta pärast võiks tulla uus mäng . Ascension 2 . ma arvan , pigem , et see on see vana hea asi , et see God of War , mis selle uue nimi ongi , God of War vist , jah . et kuna ta oli nagu reboot , aga nagu tehniliselt , et nad nagu kogu selle mängitavuse ja kaamerad ja mootorid ja kõik nagu said enam-vähem toimima , et siis nüüd selle arvelt saab nagu veidi kiiremini mänge välja tutvutada . absoluutselt , jah . Nad said toimima , ehk siis muutsid ära selle , mis eelmises mängudes halb oli , tegid uue . Nad said uue seeria , mida nüüd nagu lüpsma hakata . Neil on lihtsam teha Norra lugudele veel 2 osa , et me , kuna me teame , millega God of War lõpeb . Rein võib-olla ei tea , või teab ? ei tea , no spoilers please . me teame , millega God of War lõpeb . järg on tulemas . Nad jõuavad mäe otsa . Spoilers . no sa ju tead , et lugu on sellest , et nad lähevad mäe otsa . ei tea . lugu on sellest , et nad lähevad mäe otsa , aga me ei tea , me ei taha ju öelda Reinule , kas nad jõuavad sinna . Lugu . lõpplahendus on see , et nad ise ongi mägi , okei , liigume edasi . mägi on nende sees . noh , kui mägi läheb Muhamedi juurde , siis . siis tehakse järgmine . Muhamed ka või ? Muhamed on ka seal jah . Ja me saates spekuleerisime , et selle mängus islami jumalatega võitlemine võib natuke nagu tagasi lükata . ma ei ole islami mütoloogia nii kursis , et pea . see on üldse peale Muhamedi . seal on vist üks jumal ainult ja temal on . mingeid koletisi või olendeid ei ole . Muhamed ongi . jah . kurat on küll . ja eestlasi , missugune sa arvad , et Muhamed on ? praegu saates või ? sellist tähelepanu meil vaja ei ole . rääkides mägedest ja Muhamedist , siis Star Wars Racer . mis asi see on ? tuleb koogi . see on see PlayStation 1 mäng ja see oli ühtlasi ka Nintendo 64-l 99. aasta siis racing mäng , mul oli selle sõbral oli see PlayStation 1 peal , ma seda ise kordagi ei mänginud , sest kogu aeg rääkis sellest . see on üks vähestest headest asjadest , mis esimese episoodi juures nagu head on . kas see oli see , kus sa said a la neid lennukeid täiendada , mingeid uusi asju siin juurde osta ja ? lennukeid , võljukeid . võljukeid , vabandust . kas see pole varem arvuti peal olnud või ? aa , ei , on küll . on ikka . on , 99 on olemas . mul on tuleb uue aspect ratio'ga ja saab jooksutada siis 60 kaadrit sekundis . ma olen selle väga vana mängu mitteametliku Maci porti mänginud päris palju . kas see on mäng , mis , mida sa mängides ütled , now this is board racing ? jaa , Jeesus Kristus . ja seda siis müüakse odavamalt $8.49 4. mail , sest noh , Star Warsi päev . ja Google on siis müük ka seal sellel teemal . May the fourth be with you . ja see on siis homme . jah , podcast'i ilmumispäev . podcast'i ilmumispäevast homme ja siis samal ajal , ehk siis reedel tasub hoida pilt peal ka Level 1 veebil , sest seal on artikkel kõikidest Star Warsi mängudest , mida Leho mänginud on viimasel ajal . ta spetsiifiliselt selle päeva jaoks pani artikli kokku . ja siis me spetsiifiliselt lükkame selle ülesse järgmine päev . ja spetsiifiliselt mitte reedel , mitte 4. mail , 4. juunil . June the fourth video . kas teid olete geid , ootate väga või ? ma ei tea , keegi ootab , keegi pani selle siia . jah , sellepärast , et olgugi , et mul vist on muret tekkinud , sest nii Giant Bomb kui ka enamus saidid panid üles mingid tunnipikkused ja veits rohkem eelvaated . tundub selline veits katkine , bugine . puine . et võib-olla , ja puine jah , täpselt , et sellepärast , et selle tehnilise testi nüüd teevadki , et kõik saavad nende kodulehel
sellega liitud , et ma ei täpselt tea , millal see toimub , aga noh , kuna mäng tuleb välja 22. mai , siis ju siis selle perioodi jooksul , et saab siis registreerida ennast siis sellesama Microsofti kontoga , kuna ta on läbi Gamepassi ka mängitav . Gamepass on mul olemas , et ma kavatsen teda siis nii-öelda jutumärkides tasuta mängida . kas selle , see on ju põhimõtteliselt üks nagu sellistest mängusandritest , mis et see mäng ilmub siis , kui see žanr on juba ennast nagu niivõrd ära lasknud panna . ei ole , sest ta juba esimene osa ilmus siis , kui see žanr olevat surnud olnud , aga ta tegi kuidagi mõnevõrra asju teistmoodi . olgu , et ta oli veits katki PC peal . Ta tuli siis , kui hästi palju , noh , kas just hästi palju , aga oli inimesi , kes tahtsid mängida DayZ-d , mis oli sel ajal populaarne , aga ei tahtnud mängida seda nagu multiplayerina . Ja siis ta oli nagu enam-vähem samasugune asi . Tahtsid seda mängida , aga siis ei saanud seda konsooli . oli , või noh , on . tõesti arvates State of Decay ja DayZ erinevad . no selles mõttes , et see on see ellujäämisfaktor , vaata , on hästi tähtis . jah , mikromajandus ja kõik see , et sa pead baasi ehitama , baasi korras hoidma , sul on erinevad tegelased , nüüd sa saad koos sõpradega või üle neti teiste inimestega mängida koos meeskonnaga , ta on upper world , autoga ringi kihutamine , jões saab autoga sõita , mis on tuus . See kõik kõlab ilgelt laialt , nagu see kõlab nagu täiesti minu mäng , nagu ma tahaks seda mängida . kahjuks ma olen mänginud State of Decay ühte natukene . ja see on mäng , mida ma ei taha mängida . okei , mulle jälle meeldis esimene osa . jaa , mulle ka väga meeldis . ma mängisin ta Xbox 360 peal läbi mõlemad DLC-d ja siis ostsin ta Xbox One'i peale uuesti . no vot . ja mõlemad DLC-d . ma isegi ei mäleta väga hästi seda , ma kogesin mingeid veidraid paage ja see kõik tundus väga puine mulle , aga ma mäletan , et üks asi , mis mulle väga käis närvida , oli sihuke , ütleme , tonaalne järjepidematus . mis tähendab seda , et see on nagu justkui sihuke , noh , zombi ellujäämismäng , jällegi sihuke 10 küünega hoiad elust kinni , proovid püsida elus ja nagu kuskilt leida konservi ja mis iganes  ja siis mingi zombi tapmiseks tegelane kasutas mingit over the top wrestling'u liigutust . tegi mingisuguse salto ümber zombi ja tõmbas ta pikali ja sihuke oot-oot-oot-oot-oot , see nüüd küll veidikene teisest mängust see okay. see wrestling move , mis sa just tegid , et seda osa ma küll ei mäleta ausalt öelda . pluss see graafik oli ka sihuke üsna sihuke no see oli veits natuke mitte ajakohane . Ta oli ka väikse stuudio tehtud , aga mulle meeldisid need . ei , aga lihtsalt see stiil , vaata , ta pigem meenutab , vaata , mingit Sunset Overdrive'i siukest lõbusat koomiksulikku stiili . nojah , aga see, ta nagu . see tekkis minu jaoks nii suur konflikt , et ma nagu ei saanud sellest üle . Mulle meeldis selle värvilisus , et see oli ilmselt ajal ka , kui kõik zombimängud olid ühesugused pruunid ja tumedad ja hallid ja sünged , et see oli kuidagi lahedas maapiirkonnas , päike paistis , kõik oli värviline , sügis vist oli ka , et see oli päris suvi või midagi , ma ei mäleta , mis seal oli . ja uues tundub samamoodi , et ma ei tea , mulle nagu , mäletan , et oli väga vigane PC peal , aga eks ta oli Xbox'i peal jah . läbi , et ühesõnaga , mind see Xbox One'i , see Xbox Games for Windows Live , kuidas iganes seda tänapäeval nimetatakse , selle , see kolme mängu line-up Sea of Thieves , State of Decay 2 ja Crackdown 3 Gamepassis jah . see on siis , see on mind teatud , noh , see on kuidagi nii underwhelming , et see on nagu naeruväärne . et kui öelda , et noh , et okei okay, , et nagu Microsoft võttis veidi siukse lähenemise , et neid eksklusiive ei olegi vaja ja me ei teegi väga eksklusiive , aga  kui ikkagi nagu Sea of Thieves on natuke nagu Microsofti eksklusiiv ja see tuleb välja enam-vähem samal ajal kui God of War , siis nagu kumb nagu nüüd on parem . no õnneks State of Decay ajal ei tule ühtegi mängu , ühtegi teist mängu , ühtegi PlayStationi eksklusiivmängu , et seda võrdlusmomenti vist ei ole või tuleb või ? Detroit . Detroit Become Human tuleb . mõlemad on mai lõpus . no õnneks üks nendest on action mäng . et jah , neil on kolm päeva vahet . no kindlasti see mäng tuleb jälle müüki , ma arvan , et mitte Detroit , aga State of Decay , ma arvan , et täishinnaga . ei , ta peaks olema mingi võib-olla ka , 30 midagi . mingi 40 või siukest äkki . State of Decay vähemalt erinevalt Sea of Thieves'ist ei ole täishinnaga mäng jah . jaa , mis on arusaamatu , miks nad 60 eurot selle eest küsivad . kõik , kes seal mängida on , ütlevad , et see võiks olla tasuta mäng pigem . no Gamepassi eest maksad 9 eurot kuus , jumala hea  täitsa piisab .
Sea of Thieves peaks osutu mäng olema või? Jah, see mängida Free to play. Et väga free to play feel. Ja lõpus väike, väike VR uudis ka. Jah. Lõpuks. See on see, milleks me sind siia kutsusime. Jaa, ekspertiis. Ma olen ju see VR-i mees. Olegi. See on lõtsa olegi. Aga eile tuli välja... Okei, mis... Ütleme, 1. mai tuli välja Oculus Go. Mida varem ei olnudki teada, millal ta välja tuleb. Öeldi, et tuleb millalgi 2018 aasta alguses. Ja see oli nagu mingi sõike üllatus. Hakkas mai kätte jõudma ja... No, see oli nüüd ka avalik saladus, et selle... Facebooki suur konverents on praegu F8. Et sel ajal ilmselt keegi Zuckerberg või keegi läheb lavale ja ütleb ja Oculus Go on nüüd väljas ja lisaks sellele ja nii juhtuski ja lisaks sellele oli veel siis nii-öelda Oprah moment. Et sina saad ühe ja sina saad ühe ja sina saad ühe, et kõik, kes seal konverentsil olid, said omale ka ühe Oculus Go. Ja nüüd vaadake ma toolid alla, siis kõik võtad Oculus Go välja. Enam vähem. Aga... Aga mina olen sellest excited. Võibolla, et ma ei ole päris päris sõltumatu, kui ma seda ütlen. Sest et minu elatis on seotud sellega, sest et ma teen virtuaalreaalsuse sisu for living. Ja Oculus Go on just see seade, mida nagu mul on olnud vaja. Sest et ta on väike, odav, standalone seade, mis on põhimõtteliselt sama hea kui Samsung Gear VR, aga sa ei pea ostma eraldi telefoni, mis selle sisse panna, et kui keegi tahab väga kasutada iPhone'i, siis ta saab osta omale 200 euro eest peaseadme, mis teeb kõike seda, mida Gear VR, mille sees on Samsung. Saad oma Oculus Go pähe tõmmata ja vetsu minna ja siis Gillian Andersoni fänilette uurida. Sa saad Oculus Go ees katsuda oma mobiiltelefoni selle pealt mobiilimängu. Jah. Oleme nii entusiastlikud nagu sõne. Jah, mingid asjad jaoks võib olla väga, väga fun ja tahaks seda väga proovida. Paraku muidugi saa seda osta Eestis, sest et see saadakse 23 hästi valitud riiki, mille seas Eestit paraku ei ole. Mis on kõige lähim riik? Soome ja Rootsi. No muidugi. Mis hinnaga ta läheb mükke? Euro hind on... 32 gigasel versioonil 219 eurot ja 64-sel mingi 250 eurot. Okay. See on päris okei. Okay. Mis selle sisu nagu... Ta toetab kõiki neid mänge, äppe, filme ja kogemusi, mis on Samsung Gear VR-i peal. Nii et nad hooplevad sellega, et kui ta tuleb välja, siis tal on kohe nagu üle 1000 rakenduse. Aga okay. Ja kui paljud neist on nagu midagi väärt... Vähesed. Aga selleks on ju Rein. Ja ma kõik ei ole proovinud. Ei mõtlen, et selleks, et sa hakkad tegema sinna, mis on midagi väärt. Aa, mingid head sisu teha, jah, kindlasti. Aga jah, kindlasti. No ütleme VR-i kui tervike jaoks see on nagu hea, sest et praegu ongi VR olnud rohkem siuke mänguentusiastide pärusmaa, kellel on raha, et sinna kulutada. Et see loodetavasti on miski, mis toob nagu VR-i lähemale tavainimesele, tavalisele mitte mänguentusiastile, kes 200 euro eest nagu mõtleb, et no prooviks ära, mis see VR on ja saab seal proovida asja. Ja no. Ei pea nagu juhtmetega jaurama ja sellest muud tüütust tegema. Täpselt. No juba see, et sa oma telefoni tegelikult paned sinna sisse, on juba päris tüütu, et see, et sul on eraldi selline asi, mis ongi ainult VR-i jaoks ja mitte midagi muud ei tee, et see on... Väga hea, et noh, VR-iga on natukene see muna ja kana probleem olnud kogu aeg, et VR peaseadmed, et tavainimene ei taha osta, sest sellele ei ole head sisu ja studiud ei taha sellele head sisu teha, sest et sellele ei ole piisavalt palju kasutajaid, et nagu Oculus Go loodetavasti saab selle kasutajabaasi sinna taha, tänu millele saab sinna hakata paremaid asju tulema, aga ma ütleks, et Oculus Go-le siuke hea killerapp on praegu puudu, mis nagu jube hästi õigustaks seda. Et, nii palju kui mina seda Samsung VR on kasutanud, siis see on nagu... Et minu mõelest on see nagu kõige halvem viis inimesele tutvustamaks VR-i. Sest et ta on kole, ta on kohmakas, ta on tüütu, ta on ebamugav. Ja et nagu et see nüüd on VR, et sellest saab nagu väga suur asja ja see panete selle Samsung, mis see... ongi siis Samsung VR, ja Samsung Gear VR. Ja Gear VR, sest lükkad selle tal ette, ütled, et see on nagu, see on praegu kõige suurem asja üldse. Ja siis tal on nagu mingi,
aga mul on suur koer kodus. Et noh, et ses mõttes ta nagu... Kui suur? Ta nagu ei tekita mitte mingit emotsiooni. Ta pigem, nagu lükkab kõrvale. Eks ta... Jah, põhimõtteliselt ongi see, et nagu... Nagu Oculus ja Vive on selles mõttes kuidagi nagu oma suundades nagu lahku läinud. Et Oculus üritab teha minimaalselt nagu passable VR-i, mis oleks nagu kvaliteetne ja mis nagu inimestele nagu korda läheks. Ja HTC üritab nagu teha sellest maksasja, et kui te ei ole kursis, siis Vive Pro komplekt maksab 1400 eurot. Ja see sinna... on mujal. Eestis hakkab kaks tonni maksma ja. Ja sinna juurde on sul vaja veel noh, väga korraliku mänguarvutit, sest selle reso on natuke kõrgem kui tavalisel Vive'il. Ja mis see tähendab, et sul on vaja siis väga head arvutit, mis seda reso suudab jooksutada. Ja, ütleme, et mingi totaalne hullumeele ostaks siukest asja. Ma tellisin reedel ära. Millele sa saad? Varsti loodetavasti. Kus ülle? Pandi teele. Okei, okay. Ja sellel on nüüd kõigil on see juhtmata see vahelüli kaasus. See juhtmata vahelüli tuleb alles aasta lõpupoole. Okei. Okay. See tuleb veel ära juurde aasta, jah. Okei, okay. Ja see on ka mingi komsoti, jah? Aga ta odav, mis teeme, jah. Aga okay. No, see komplekt, mille ma tellisin, on see, et ka need, tal on need uue generatsiooni trackerid. Mm-hmm. Mitte trackerid, vaid majakad ja uued puldid ka. Et siis tracking 2.0, mis tähendab, mm-hmm. et tegelikult ühe Vive'i saaks püsti panna 10x10 ruumis, et varem oli see 5x5 meetrit, et nagu kui ta juhtmetega oleks, siis oleks see päris suur ala, kus sa saaksid nagu toredasest ringi osta ja oma VR asja teha. Ja siis sa peab selleks olema see Tallinna kesklinnas asub 10x10 meetrit korter, kus sul ei ole kassi ja siis sa paned ühe maja ühte nurka ja teise nurka ja ega tüdruksõpres, okei, okay, kui sa siuke asja on sul nii kui nii tüdruksõpra ei ole enne. Mis mõtlesin välja, ma saaks kodus parklas mängida. See oleks nagu mitmel tasandil siuke meelt lahutav nii sinu kui teiste jaoks. Yeah. Ma peaks muidugi parkida ohu kolmnurgad võtta välja panna ja siis muidu sõidaks auto üle. Ja Elkur vest. Sa pead ise olema üks suur ohu kolmnurg. Ma mängin mängu VR-is, kus ma olen ohu kolmnurg. Väga meta. Wow. See on see Job Simulator 2. Ole ohu kolmnurk. It's a living. Yeah. Võt, siuksed tuled. Aga uudiste osa sai sellega läbi. Saame tegelikult Facebookist natuke veel rääkida, mitte nagu Oculus Go'ga seoses, aga seoses sellega, et Facebook trügib samale turuosale, kus on praegu Tinder, ehk tahavad ka mingit kohtingu appi või kohtingu appi osa siis lisada Facebookile. Päris põnev lükke või päris nagu loomulik lükke arvestas kogu seda andmebaasi, kes neil juba olemas on ja siis on nii muu seast teed sinna selle, et kui sul juba Facebook app, nagu nii, kui sul on telefonis Facebook, siis sul on eraldi see message app, kui sul on mingid lehed, mis sa haldad, sul on eraldi mingi page app, siis tuleb lihtsalt mingisugune 4-5 app ja siis see teppis nagu ma ei ole kui ise kunagi tinderdanud, aga see siis teeb selle, et selles mõttes teeb tinderdamise selge nagu lihtsamaks, et sa saad kohe nagu näha seda inimese profiili ja juba leiad sealt oma profiili. Kui te mätsite, siis sa näed profiili. Seda on vist osalt välja nagu ei... Sest vaata hästi paljud inimestel on juba nii sama ju see profiili ju avalik, et sa siis lükkad nime sisse, sa tead inimese nime ja juba lükkad selle sinna sisse ja sa juba näed kogudama seda sisu. Tegelikult Tinder põhinebki Facebookil nii võina. Nagu ta püüab neid andmeid. Okay. Facebooki saad sisse logida. Ja siis ta nagu loob sulle kohe selle põhjal loobki selle profiili ära. Et siis sa saad nagu seda sama nimega tegelikult Facebookist ära tõtsida? Ta paneb sulle ainult teis nime Tinderis. Okei, okay. No aga Facebookis siis sa saad ju teha no, jah, perega nimega. Ja seal saab siis nagu sündmuste põhjal ka inimese leida, et sa vaatad, et mingi inimene, kellest sa huvi tunned, läheb samale sündmusele, et ta saate hakata kusagi suhtama. Ma midagi laadse mingi kirjaduse seal juures ka. Üritust sa mõtled. Mm-hmm. Ja, et sa vaad, siin oli praegu mingi Diverge nagu näitas, et eventi alusel saad leida inimese, kes keegi läheb samal. See oleks loogiline. Keegi on loonud näiteks suure orgia eventi. Noh, et enne siis tutvud. Ja sa juba osaled selle. Sa juba osaled. Siis võid ju tutvuda. Kui me oleme mõlemad nii kui nii siin. Kus sa mõte läheb? Ma ütleksid nagu viimane aeg, sest Zuckerberg ütles seal, mis iganes see keynote'i nimi on, mis selle sündmuse nimi on, F8.
videos oli ka , et neil on 200 miljonit kasutajat , kes on valalised ja tegi nalja , et miks me pole neid juba ära kasutanud kuidagi . miks me pole neid juba paari pannud , jah ? see ongi siis nende jaoks loodud põhimõtteliselt . aga noh , aja küsimus , et millal see tuli . Match made in Facebook headquarters . see on põhimõtteliselt niikuinii sünonüüm taevale , nii et . selle väljakuulutamisega , kusjuures selle firma , kes siis Tinderit ja seda Occupidit , mis on ka mingi dating platvorm , haldab , selle aktsiad kukkusid 17%. Põhjendatud . no üldse ei imesta . sest nagu näha , siis Facebook on täiesti murdumatu , ükskõik kui palju andmeid neil nagu kogemata lahti häkitakse , et ükskõik kui suur reptiil nende omanik on . jaa , see inimene ta küll ei ole , ammu selge . mis sa tahtsid öelda , et inimlik ta ei ole ? okei , jah , ma arvan , et Terminaator tulevikust . selles tulevikus , kus Terminaatori filmid on head olnud . okei . kas ta on see hea Terminaator või halb Terminaator , kes tulevikust saadeti ? kas ta saadeti robotite või inimeste poolt ? ma arvan , et saadeti robotite poolt , et meie elu paremaks muuta . kas ta on vana Arni või uus Arni ? mis see uus Arni ? vabandust , noor Arni . ma ütlen noor Arni . siis on halb ju . aga sa mõtled , kuna Genji , siis mis iganes see Genüüsus . Genüüsus oli noor Arni halb , jah ? jah . okei , mul on see film juba meelest ära läinud , seal oli noor Arni ju . jah . vana Arni , vaata , see algas nagu selle esimese osaga põhimõtteliselt , jah . ma ei saa üldse aru , millest te räägite , minu teada . viimasest Terminaatori ainult kaks osa tehti . sa oled üks nendest , jah ? ja mis see , mis selle neljanda osa nimi oli ? Salvation . aa , jaa . Kristen Bale'iga . Jeesus Kristus . ja siis kolmas oli Rise of the Machines . seal oli see tšikk , onju . Kristen Loken . ja Nick Stahl . aga kuidas teile nagu ma ütlesin , jah . uus Avengers meeldis . no näinud on seda praegu ainult mina ja sina . et mulle... ja tegelikult me teame , mida sa arvad sellest . me teame , mida te mõlemad arvate . aga ma võin ju öelda , mis ma arvan . mulle meeldis . ei , minu jaoks ta ei töötanud . selles mõttes , et ta oli nagu okei film , aga ta oli liiga minu jaoks silmnähtavalt üles ehitatud sellele , et see ei või spoili ära , kui ma ütlen , et selle tuleb ju teine osa . no ei , see on teada . kõik teavad seda . selles mõttes , et vabandust , kui te teate , et teine osa tuleb , et see oli nagu , siis minu jaoks oli see montaažiliselt oli nagu kõik need seinid , et nii venima , just sellepärast , et okei , et nagu tuleb teine osa ju , me peame vaata siin selle esimese osa mahu täis saama . minu jaoks oli olnud ühe osa mahtu sees ja ta oli nagu muutus lõpuks tüütuks nagu . ma olen nagu nõus sinuga , aga ta minu jaoks ei mõelnud nagu negatiivsena see aspekt . et ta tüütu väsitav oli või ? pigem oli see , et see oli esimene Marveli film üldse , mis jääb pooleli . kõik teised on ju self-contained lood olnud , mis on osad suuremad universumid , mis on esimene , mis on otseses mõttes pooleli . ja ta on esimene film , mis on täiesti esimeses kaadris peale sõjafilm . siin ju tegeleta tutvustamise , tegelaste arenduse , isegi dialoogide tegeletest . lahing . ja ta oligi , noh , et negatiivse aspektist mõningad mehed mõjuski nagu Game of Thronesi , mis on kestnud 8 hooaega , viimane osa , mis on action'it täis ja jääb pooleli . aga kas sa täielikult nautid , sa pead kõik need 8 hooaega ära vaatama , et aru saada , mis nagu toimub . Mul ei olnud nagu arusaamisega probleeme , aga jah, ta oli lihtsalt nagu . asjad ei olnud , ta ei olnud filmina tehtud , ta oli tehtud sõjalahinguna põhimõtteliselt . sõna otseses mõttes see , mis juhtus Starkiga , see juhtus mingi 20 minuti või noh , vähem , 5 minuti jooksul , ta ju lõpetas juba X kohas . kokkuvõttes ta mulle jah meeldis , ta oli teistsugune mõnes mõttes . igatahes ta oleks olnud parem film , kui ma oleks saanud teise osa kohe otsa vaadata . kui nad oleksid back-to-back filmitud , mida tõenäoliselt vist oligi , väga oskuslikult on seda vaikuses hoidnud . Oleks saanud vaadata 1,5-tunnise filmina kogu selle Infinity War'i ära , ta oleks olnud filmina töötanud paremini , aga praegu ta oli lihtsalt üks suur lahing nagu seriaali viimane episood põhimõtteliselt ja noh , see ei olnud isegi enam kolmeaktilise struktuuri otseselt . aga Thanos oli minu jaoks suurepärane . ta oli ainus tegelane , kellel oli jah . jah , täpselt . kellel oli ? ainuke tegelane , kellel oli mingisugune tegelase kaar ja mingi kangelase kaar ja ta muutus mõnes mõttes nagu kangelase hoogu , et ta oli nagu peaaegu Hitler seal . ei , ta oli nagu selles mõttes , ta oli tõesti kõige sümpaatsem tegelane seal . oligi , ma olin nii üllatunud . Hitler on kangelane .
Ragnar , tahad sa ? ei , ma ütlesin enne , et Thanos oli nii-öelda filmi kangelane nagu . ta oli nagu Hitler , aga me teame , mida ta filmis teha tahab . ta tahab hävitada universumit ja Hitler tahtis ta hävitada , õigetas , minu võib-olla probleem oli ka see , et ma käisin seda IMAX-is vaatamas ja ma vaatasin seda suhteliselt nagu eest ja siis lõpuks sealt oligi see , et sa suudad asju võtta vastu kuhugi maale . ja põhimõtteliselt sellest hetkest alates su aju ütleb , nii , sorry , ma nüüd olen väsinud , nüüd ma rohkem ei võta vastu . ja siis ma lihtsalt nagu mingi popkorn on ka otsas ja õlu on ka otsas ja nagu mingi ilus pilt on ja siis nagu vaatan , mis kõrval inimesed vaatavad ja . no mõtlen jah , et see on noh , täiesti all out sõjafilm , et siin ei ole mingit pooletunnist episoodi sellest , mida tegelased teevad parasjagu , mida nad on teinud viimased aastad , mitte midagi , väike spoiler siis Steni jaoks . aga lihtsalt kohe läheb action peale . ma ausalt öelda , ma tsoonisin välja praegu okay. . ma riskin natuke õli tulla sinna sellesse kabinasse , mis meil siin taga on . oota , ma teen heliefekte . aga kas teile nagu meeldivad muidu Marveli filmid ? rohkem kui DC . jah , välja arvatud Thor 1 , Thor 2 , Incredible Hulk . ja Iron Man 2 ka . viimane Thor mulle väga meeldis näiteks , see oli nii . aga Thor 1 sai . miks Iron Man 2 , aga mis sul sellega on ? see kõige unustatavam film üldse . ma mõtleks , et Iron Man 3 ja ma ei mäleta . ei , 3 on palju sügavam ja huvitavam . kas 2 oli Mickey Rourke ? jah . Kiki Mickey Rourke . tuli ära . 12 aastat hiljem tuli tagasi . ei , mulle , jah , mulle meeldivad . Andrei , sulle vist ka meeldivad Marveli filmid ? kuidagi mul on nagu , ma , kuidas ma ütlen , mulle meeldib see , mida need filmid on saavutanud ja mulle meeldib see , kui ma tahan nagu midagi lihtsalt vaadata . aga näiteks , et minu meelest Marveli filmid on , eriti kui sa oled neid korra näinud , eriti kui on nagu mingisugune paar aastat möödas ja näiteks kui sa oled hommikul pohmakas , siis sa paned nagu Marveli filmi käima , sest see on siuke nagu , ta on nagu , ta on nii siuke nagu , noh , ma ei saa öelda brain dead , aga ma ütlen seda , ja et see lihtsalt nagu action movie with light humor . jah , ja see lihtsalt nagu lased endaga käituda , see on see , et kui sa ise oled nagu kumminaine , siis sa nagu viskad ennast selle filmile hambusse ja siis see film nagu teeb sinuga , mis ta tahab . aga see peab ise teha nagu metafooriga . see tundub , kuna spetsiifiline näide olevat . aga vähemalt sa said aru , mis inimene mõtleb seda , mida ütleb . nagu oleks seda väidet harjutanud ja kasutanud varemgi korduvalt situatsioonis . otsida konteksti , kus seda kasutada . kus nagu kinosaalis ikka jäid riided selga või kuidas teised kinokülastajad suhtusid sellesse , kui sa niimoodi nagu alistavalt ütlesid , võta mind film. Kas sa seda uudist lugesid Õhtulehest või siis Delfist ? ei . noh , täpselt . okei . et pimedas saalis keegi ei näinud yeah. . aga okei okay. No. ma mõtlengi , mulle natuke vahepeal tundub , et mul ei ole midagi otseselt Marveli filmide vastu , aga mind natuke nagu hämmastab see inimeste , võib-olla paljude inimeste selline ahvivaimustus nende suhtes , et paljude , et vahepeal mulle tundub , et see ongi kuidagi see , et oo , et need on nii edukad filmid , et no ju nad siis ikka meeldivad mulle ka , et ma siis ütlen , et mulle ka meeldivad . Et võib-olla ma olen see hipster , kes ütleb , et kui kõigile meeldib , siis mulle ei meeldi , aga osad Marveli filmid on nagu okeid ja osad nagu ei ole midagi erilist . minu jaoks näiteks sama teema juhtunud Star Warsiga . Ma näiteks viimast , ma ei tea , 2 või 3 Star Warsi lihtsalt ei ole vaatanud , sellepärast et mul nagu ma ei suuda enda jaoks ära põhjendada seda , aga samas nagu selle Marveli puhul okei, ma läksin Avengersi puhul oli see , et ma läksin seda vaatama , sellepärast et sõbrad läksid , ostsime ühiselt piletid , ta nagu siuke nagu sündmusena ta oli lahe , et oh , nüüd me nüüd sõbrad lähme koos nagu IMAX-i onju , saalis on meil rahvast onju , siis me seisame seal järjekorras selle jaoks , et popkorni ja õlut osta onju . aga noh , kas ma teeks seda uuesti ? Ei . see oli nagu siuke dokumentaalilik väide nagu . see oli seda väärt . ei olnud . rikkus oma elu ära . ja nüüd tuleb mingi siuke kurb muusika ja taustaplaanid ja . üksik Lasnamäe korter . nojah , aga nad on ikkagi rohkem väärt kui DC viimased filmid , et ükskõik , mis asi on väärt rohkem . tõsi . aga ma ei tea , minu puhul need Marveli asjad on alati võlunud pigem nagu tegelaste poolest , et Iron Man 1 meeldib mulle siiamaani sellepärast , et Robert Downey Jr.'i näitlemine on hea lihtsalt , ta on hästi kirjutatud tegelane .
kaks oli nagu halb ja nii edasi , aga ülejäänud filmid , Guardians of the Galaxy ka , see , neid sa ei vaata Marveli filmi efektide pärast , ma ei vaata ühtegi Marveli filmi efektide pärast , me oleme kõiki efekte juba näinud alates avatarist , et ükski efekt ei tohiks mitte kedagi üllatada . Sul ei ole seda teemat , et kui sa lähed vaatama mingit filmi , mis on hästi kallis , on hästi palju raha pannud alla , siis on nagu mõtled , et vau , et see raha on kulutatud sinu jaoks . aga see ei loe , me oleme kõik efekti juba näinud , me teame , kuhu CGI võib minna . alates avatarist , avatar leiutas efektid . me võime seda filmi vaadata ja kodus kämmripina , me saame täpselt sama elamuse . ei , mis seal on küll väga halb võrdlus praegu , ei . mitte ükski CGI efekt ei suuda mitte kunagi filmides enam mitte kuidagi üllatada . aga siis sellises mõttes on ma vaatasin kunagi kämmripina Watchmeni ja siis vaatasin nagu seda päriselt . no Watchmeni põhine efekti tell . kaks täiesti erinevat asja . see on tegelikult täpselt see point , mis , et efektifilme sa peadki ainult kinos vaatama . argument seisneb selles , et sattusin kunagi kellegagi nagu Infinite Loop vaidlusesse , kus see oli mingi vana Spider-man , mitte nüüd see uus Spider-man , mitte see Spider-man , mis enne seda oli , vaid nagu see eelmine Spider-man . Sam Raimi oma . Sam Raimi Spider-man ja siis kellegagi kunagi sattusin vaidlusesse , kes ütles , et nagu , et selle filmi ma küll tõmban , et see tähendab , et seal pole küll mõtet kinos vaadata . mõtlesin , et jah , et aga see ongi selline film , mida on ainult mõtet kinos vaadata , et seal ei ole siukest story't , mida sa pead nagu , et ma pean selle tõmbama ja ära vaatama kodus arvutist , et see ära näha . Ja minu meelest ka see story ei tundu üldse nagu , et huvitav , et seda , selle eest ma küll raha ei maksa , seda ma küll kinos ei vaata , et seda ma vaatan kodus , tõmban ise . ei , seda ma just ütlesingi , et seda sul pole , et ta ei ole nii hea film nagu kodus vaatamiseks , aga ta on just mõeldud kinos vaatamiseks , et aga see teine pool ei saanud aru sellest , et nagu , et efektifilmi sa lähedki vaatama efekti pärast ainult kinno . jaa , aga minu mõte on ikkagi see , et minule on Marveli asi meeldib rohkem sellepärast , et mulle meeldivad need tegelased , kes seal on . ja filmid jäävad meelde tegelaste pärast . jaa , aga Iron Man 2 ei ole sul meeles sellepärast , et see oli unustatud film . sul on Guardians of the Galaxy meeles sellepärast , et mul on terve Iron Man 2 meeles . no okei , sul jah , aga sul on Guardians of the Galaxy 1 meeles sellepärast , et Star-Lord oli lahe ja Panther oli lahe . jaa , sellepärast , et aga on sul see action meeles seal või ? Yeah. See pole üldse oluline tegelikult . Guardians of the Galaxy 2 meeldis mulle sellepärast , et mis tegelastega juhtus , mitte see , et mingid plahvatused olid kuskil . üks oli hea film sellepärast , kaks oli kehv . kaks oli väga hea tegelikult . ja minu , ma arvan , Sten minuga nõustub , et tegelaste pärast ma neid asju vaatangi ja ma arvan , et see film teenis ka kolme päevaga maailma kõige suurema rekordi $640 miljonit ainult sellepärast , et fännid ja inimesed , kes alustavad neid tegelasi , lähevad seda vaatama . mitte sellepärast , et jess , ma saan näha veel ühte CGI plahvatust . sellepärast käiks vaatamas Michael Bay filmi . ehk siis noh . ehk siis ei käida vaatamas . mina vaatan siis jääb plahvatused kõik After Effectsis kodus ära . no sina jah . mina teen nad ise . ma teen ise oma plahvatused . kinos vaatad draamat ja siis kodus vaatad neid After Effectsis . ma õhtul olen naisega kinno mingit draamat vaatama , siis ma vaatan päeval need plahvatused juba eraldi nagu ära . Youtube'is vaatan plahvatuste kompilatsioone ja siis . sa saad kinos vaadata mobiilis tegelikult kõrvale neid . ja siis kui me kinos käime draamat . või selle augmenteeritud reaalsuse äpp nagu , et sa vaatad kino ekraani läbi selle ja siis . More explosions . ja siis , kui sa käid kinos naisega draamat vaatamas , siis kodus ei ole draamat . ei . oleneb naisest , vahel tekib rohkem draamat just selle aga ainuke rekord . miks sa pead seda draamat vaatama ? aga ainuke rekord . ma tahtsin action'it näha . aga ainuke rekord , mida Avengersid ei ületanud , oli siis rahvusvahelise kassatulu opening day , opening weekend . kõik muu purustas ära . mis mõttes rahvusvahelise kassa ? kui arvestad ainult overseas , mitte USA-d , aga overseas , seda hoiab endiselt kirjas 7 . aa , sest hiinlased või ? jah , sest ta avanes Hiinaga samal ajal , Avengers ei avanenud . me ei ole USA-s , ei ole meie jaoks overseas , meie oleme overseas . no USA suhtes oleme meie overseas . aga sa ütled nagu domestic selle , kas sa oled üks inimestest , kes ütleb nagu domestic USA kassa kohta või ? ei , ma ütlen kohalik kassatulu . USA kassatulu . see on veel hullem . sa oled Eestis , sa räägid USA-st nagu kohalik kassatulu . Eesti kassatulust ei pea rääkima . sa oled nagu Google Translate'i tarbik . noh ,
Eestis sa ei pea rääkima. Aga samas meil... nagu kui Ragnar ütleks, et Donald Trump not my president, siis see oleks nagu väga, väga korrektne. Sest meil ta isegi jäi 10. kohale. Kõige aegad siis avangut top 10. 10. kohale. Eestis on kõige klassi kokku tuleb ka top 1. Nagu see näitab, klassi kui halb riik see on. Esimene osa jäi siis 9. kohale ja 10. kohale jäi siis Avengers, lükates ära siis... vabastatud varjundid, viimane see osa, mis iganes see oli. Vabastatud varjundid? 50 vabastatud varjundid. See oli enne 10. kohal. Ja kes, siis... mis esimesed kohal on? Vist oli mingi Ice Age või midagi. Ma mäleta praegu. Teisel. Kolmandal. Ice Age. Ma mõtlesin, et sa oled inim Excel, mida ei tea peastuksid. Nüüd sa kirjutasid selle uudise, nüüd sa ei tea seda. Nüüd siis. Klassi kokku tuleb 2 on esimene. Tist pikkel ma räägin. Fast and Furious 8, Fast and Furious 7, Ice Age. Ai, Disney filmidest on praegu top 10 ainult siin Karim Vere, Piraadid ja Avengers. Milline Piraadid? Viies. See viimane. Klassi kokku tuleb 2 on kõige aeg. Kõige parem on nädalavahetuse tulemus. Eesti. See on isegi Eesti film. Pole ime, et Ragnar kui olid ameeriklaseks. Spektre on ka sees ikka veel. Viimane, oli vist viimane Bondi film. Jah, viimane Bondi film on ka sees. The fuck? Spektre on kõige halvem film üldse. Eestlastel on nii halb maitse. Mis selles enne? Enne on Skyfall, eks? Jah, Spektri kohutav. Sest ma vaatasin seda kinos, mõtlesin, et issand jumal. Seda ma võin kodus vaadata. Kas võin? Siis. Jeesus Kristus. Kõik saakid. Jah, fuck movies. Aga viimaste uudise kohavate ütleb siis Ryan Reynolds, et ta pole üldse kindel, kas Deadpool 3 tuleb. Okei. Vaatas... Avengers ära ja sa ei aru, et see Deadpool on ikka nii oma. Ei noh, nüüd selle, mis on Dark Phoenix tuleb see aasta vist. See on siis viimane film enne kui nad ühendavad oma vahel, siis Marvel ja Foxi asjad. Mis on minu jaoks on hästi huvitav, mida Marvel teeb, on et nad võiksid ju keskenduda ühe filmi promomisele. Aga näiteks kas täna või eile ju tulid ju see Ant-Man versus see Papsiku treiler. Ja et, Papsik. Sipelga mees ja vapsik. Et lihtsalt, et neil see universum on neil kasvanud nii suureks. Mis on vastu kõrjelume? Vapsik on täiesti. Vahet ole. Ühesnaga, minu point on... Aeg jookseb. See ei ole minu point. Meil on 6 minutit aega. Minu point on nagu selles, et lihtsalt see universum on muutunud nii suureks, et isegi nagu ei tegele enam ühe asjaga, vaid sul on nagu... Sul oled nagu nii tinderdaja, et sul on nagu mitu palki korraga tules. No see ei pea ju tegelema. Kus sa tead, kuidas see käib? No ma olen kultuuri huvil. Kus on 400 miljoniga, kuni 400 miljoniga tehtud film teenib kolme päevaga 640 miljonit, siis paku palju teise nädal või kolmandana lõpuks teenib. Miljard on käes. Vahet ei ole. Aasta lõpuks see film on 3 miljardit võibolla teinud ja ületanud avatari. Teil on nagu jumalast suva, sest neil on nagu nii palju raha juba. Võivadki nelja. Varab 10 aasta jooksul nad promovad ühel samal kuupäeval korraga 10 filmi. Sest neil on nii suva, sest neil on nii palju raha. No? This is not how business works. Disney lihtsalt omab kahte filmi, mis purustab kõiki rekordid välja arvatud. Ja see on väga, väga suur töö ja mida suurem töö seal taga on seda... rohkem nad hoolivad nende marketingi. Neil on suva. Neil on suva. Jah, okei. Neil on suva. Selle mõttes on suva, et nad võivadki panna, kui seda Avengers tuleb välja, siis järgmise päeval või ülemise päeval tuli siis uue filmi teile välja. Ja see ei võta ju kuidagi tähele panna Avengersilt ära. See on nende marketing. Täpselt samamoodi. Täpselt sama loogika alusel toimis ka EA, kui ta Battlefield 1 ja Titanfall 2 niivõrd lähestiku välja lesi. Jah. Mõlemel oli nii suva. No tegelikult neil oli tõesti suva. Neil oli ilmselgelt, jah. Need ei isegi mõelnud selle peale. Aga kuidas hõff oli? Kas neil oli ka suva? Mitu minutit teil on, et sellest rääkida? Hõff. 5. 5 minutit? Jah. 12 filme, ei oota, 10 filme nägin kaks vaatsin enne õppi ära vist. Jah. Käebiku ja Veronika vaatsin enne ära. Ma sõin vist 8 kukku. Ma vaatsin 10 siis. Aga... Need käebik ei ole väga hinnatud film nagu... Aga, nagu uudud filmid. Me räägime Nõukogude Liidu 85. Nõukogude käebik. Mis oli meeletu film enamus. Kas okay. Seda Lätis näidati ka käebikud nime all või? Hobbit? Ma ei tea. Ma osutas, ei tea. Või Gobbit. Aga ei, ma vaatasin 10 filmi, vaatasin ära. Victor Crowley oli minu lemmik. Mis see oli nagu aus slasher, kus tehti nalja Sandy üle, ise enda üle ja nii edasi. Mulle meeldis Märuli kool. Märuli kool oli ka hea, see on mu teine lemmik põhimõtteliselt. Kolmas lemmik oli ka.
kas , aa , okei , ma panen , ma eliminaatori panin , sest see oli nii absurdne lollus oli see . Mul läks Meatball Machine läks teisele kohale . see oli nii arusaamatu , ma hakkasin jooma selle ajal pikemalt . no see on juba sinu probleem . ma ei suutnud seda vaadata selge peaga , see oli lihtsalt 20 minutit järjest mingi inimesed reisisid või noh , mingi tüüp oli muutunud mutandiks ja sõitis mööda tänavat ja 20 minutit järjest nad olid paralleelmotoaasiga seal peal . ma mõtlesin , et ma käisin vahepeal WC-s 10 minutit , tulin tagasi ikka veel sama koht . aga teda juhtis paljaste tissidega Jaapani neiu . jah , no vot , see on see argument nüüd . ja see , sina olid vetsus samal ajal . jah , jah . võib-olla sellepärast sulle ei meeldigi . sellepärast olidki vetsus . aga muidu mälumängu panime kinni , minu meeskond vähemalt . Stenil õnnestus ka rekord saavutada . jaa , meie meeskond jäi viimast kohta jagama . ja meie meeskond sai 36 punkti , teine koht sai vist 25 või midagi , et . meil oli 10 . et me olime väga rahulenud , me saime siis kõik raamatud , mina sain muidugi kõige viimase valiku , milleks oli siis Stefani Maieri ehk siis videviku autori uus raamat mingisugune . Nice . aga saime ka viinapudeli suure , mida meil õnnestus ära juua , sest mu vend otsustas ühel hetkel magama minna . toeta Eesti alkoholivaba kultuuri . unustasime talt viina kaasa küsida , ta võttis mul telefoni vastu ja selleks ajaks me olime juba poogen ja läksime linna peale . nii kurb . Yeah. jäigi kõik viin joomata . seal on see , et iga aasta süda tilgub verd . iga aasta mälumängu võitjad saavad siis kas viina või Jonathan Jamesoni . aga noh , toetus on vist ära langenud . eelmine aasta me jäime meelega teisele kohale , et saada Jamesoni endale , siis me ei tahanud raamatut . et me lasime ennast meelega jalga , et siis saada Jamesoni . aga mis veel , PÖFF on vaikselt muutumas , ma arvan , et suure selle tänu uuele juhile HÖFF on muutumas PÖFFiks , sest seal olid rohkem , oli kunsti , üliaeglaseid kunsti draamafilme . rohkem oli kunsti , kui oli rämpsu . jah , ja friigifilm õnneks veel oli . paar tükki , jah . aga üliaeglased draamafilmid , millel olid mõned nagu õudused fantaasiafilmide elemendid , mõtlesin , et miks need siin on . no peab PÖFFil olema mingis programmis , mitte siin . ja nüüd ma kardangi , et selles HÖFFis kujunebki mingisugune aina enam PÖFFi haardesse vajuv kunstifilmide festival , kus on siis filmi , kus on natukene tunda mingit õudust materjali . oh õudu . 28 filmist 15 vist on vähe , enam-vähem olid sellised filmid . keegi võiks sellest filmi teha , kus HÖFF muutub PÖFFiks . HÖFF muutub PÖFFiks , jah . HÖFF digi muutub PÖFFiks . vot . aga ma ei tea , Sten , mis sa arvasid ? sinu jaoks oli see mitmes kord siis esimene ? esimene oli okei . kaotasid süütuse , jah ? jah . 5/7 . Haapsalu kultuurikeskus on kena koht . on küll , jah , väga mõnus , ma lihtsalt vist ei läinud kordagi väljagi sealt välja , et ta seal on . päris mõnus , et selle noh , suitsuala on seal nii-öelda , minu jaoks on see ideaalne . kõik saalid , 3 saali on põhimõtteliselt lähedal üksteisele . 5 eurot maksad siis puhveti eest ja sööd nagu segane seal ja . jah . väga mõnus . tõmbame joone alla , meil läks viimane minut läks käima . oi , teeme nii . saadet töötab Haapsalu regionaalse arengu . Haapsalu kultuurikeskus lõpetuseks öelda midagi saatekülaline . Haapsalu kohta või ? ei , lihtsalt midagi . kas sa oled käinud Haapsalus ? jaa . kuidas meeldis ? mitte väga . no okay. Näed , selge , aitäh , tervitame kõiki Haapsalu inimesi . aprilli lõpus rohkem käia . ja tavaliselt suvel . selge , selline oli meie tänane saade , teine videosaade , aitäh , Rein , väga meeldiv oli . aitäh kutsumast esimest korda , kaotasin ka oma süütuse . juba 2 inimest siin laual , kes on süütuse kaotanud . ja selle mõttega lõpetamegi . tšau . tšau .